Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла, массеран а марша догӀийла. Нийса ву, собар делаш ца жи. Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла массеран а. Марша догӀийла шадерш а. Тахана вайна 28-гӀа лаьхьан беттан, 2021-гӀа шо ду, 21 сахьт 1 минот яьлла Берлин хенца. Джохар хенца 23 сахьт 1 минот яьлла. Марша догӀийла юха шаверг а. Шуьца ву Орци Аслан Реалити канал тӀехь. Reality Human Rights Center Ичкерия. Итак, вежарий. Довиле, М. Мадина, гражданин Ичкерии, Тойзан, Леча Дадаш, Чечня не Россия, Леди, Асланбек Тутаев, Элси Ночь, Аслан Лорс. Ва Ӏалайкум ассалам, марша догӀийла шадерш а. Дела реза хуьлда чудахка. Вай канал тӀе цхьа жиммал вай къамел дийр ду-кх тахана. Нохчи нох, ва Ӏалайкум ассалам, марша вогӀийла хьо, нохчи нох. Шаверг а вогӀийла, Асланбек Тутаев, шаверг а вогӀийла, марша. Так, хьовсий вай. Дела реза хуьлда, Леди. Бохучул ах валар со. Лишний раз доказывает, что нам, нохчи, надо думать прежде всего о себе и не приравнивать других к нам. Мы одиноки на этом Кавказе. Нийса боху Тойзан. Нийса ду-кх, Дела ду. Вальдемар Штайнбрехер, Аслан, guten Abend aus Köln. Суьйре дика йойла, Вальдемар. Тахана сегодня на чеченском, тахана нохчийн маттахь ю вай стрим. Нохчи но, ас тахана жима ладугӀур ду шуьга, боху нохчи но, Дела реза хуьлда хьуна. Ва Ӏалайкум ассалам, массаьрга, как найти? О, марша вогӀийла, США, Америка, ва Ӏалайкум ассалам, Ирина Суворова, салам, маршалла массаьршка. Марша йогӀийла хьо, ва Ӏалайкум ассалам, США, Америка, Ирина Суворова, хьо марша йогӀийла. Так. Жима собар дийр ду вай, хьагулбаллалц. Вай шаберш чу мел вогӀучу, вуй вар, лайк хӀоттий, шайн луучо хӀоттий, лайк цӀа волчо ца хӀоттича тӀаьхьа дац шуна, Нохчийчохь волчо. Так. ДӀаволавалле, цара хӀинца хӀи дийцинчунах шуна цхьацца берш бара, оцу Адам Банд бохуш волу оцу канал тӀехь цуьнан. Цу тӀехь цо дуьйцург шуна ма хаьара, дукха болчарна, канал даима аса хьошучарна шуна хаьа, я цкъа карачаевцашна, я цхьана а къомана, ас вай соседашна, я хӀиршана, я гуьржашна, я цкъа цхьанна ас хӀума аьллехь, я барт боху ма а хьаьжжа. Амма цига боккъал хьалаьцнарш карачаевцаш бу, и сан кхин а цхьацца хӀума ду, ас дуьйцур дац, хӀинца эфир чохь дийца сан йиш яц. Амма и карачаевцаша в тёмную использовать бина, цхьа цӀено оьккхича. Цара дӀаяьхьна хетарехь. Биргал дерг Далла гӀолехь хуур ду, но суна иштта хета. И ду ас аьлларг, сайн стрим чохь баьхна ас, ФСБ-но дина а баьхна иза, массо а хенахь и цӀенош делгӀитар ду, и 1999-гӀа шарахь Путиний, Патрушевий Ӏедале вогӀуш хенахь. ФСБшникаш бу цигахь, хьалийцинарш ФСБшникаш бу, и баьхна, дукхаза баьхна. Иза суна дуьхьал еш йоккха кампани ю. Наггахь со шух даже цецволу цхьацца болчарех. ХӀунда оццул суна хӀумаш дуьйцуш хилча, цхьа жима шекваьлла, цхьа жиммал дела, дӀаваккха да аьлла мегар дарх олий, иштта а хета шуна суна. Ва, суна ца дуьйцуш хӀума да дац кхара. Массо а агӀо цхьа хӀума кхолла гӀерташ, Муха ду хаьий шуна? ХӀинца источник информации олу цунах, цхьа информаци хьалуш цхьаъ ву. Цо хьалуш дерг бакъдерг хӀун ду? Например, боху ас, со вац ас вуьйцург. Например, хьалуш цхьа информаци. Цо хьалуш дерг бакъдерг ду. ТӀаккха цо хьаделла йолу бакъдерган дуьхьал ала, и аьшпаш бу ала, я и галдаккха аьтту бац, хӀунда аьлча бакъдерг ду цо хьадуьйцург. Лини цхьаъ ю, массо а агӀо хьан хьаьжча, харц хӀума дац цо боху. ТӀаккха хӀун до? Дискредитация источника информации олу цунах. И источник информации луш верг вуй, цо луш йолу информаци цунна дан хӀума дац, иза бакъдерг ю. ТӀаккха и луш верг вуй, и ву бегӀо везаш верг. ХӀинца и ду хӀинца шуна гуш дерг, хӀунда аьлча иштта и дацаре, шуна гира-кх ас, бӀемаситтаза номер язйича, хьатоха аьлча, и сайна и стрим цо йо аьллачу хенахь соьга, вайн накъосто хьа а кхоьссина, вай подписчико хьа а кхоьссина, хьо вийца гӀерташ ву, хьоьга цхьа обращение еш ву аьлча, сразу цу чу а ваьлла, цуьнга яза а дина, Facebook чохь, Facebook чохь шуна гойту-кх ас. Сох ца теша ца боху ас, амма дӀагайтча тешаме хир ду аьлла. 2017-чу шарахь, 2017-чу шарахь, оха шимма къамел деш, тхойша вевзина ву цу хенахь дина. Цул тӀаьхьа кхин Facebook чохь оха шимма къамелаш дина дац оха шимма. ХӀара, хӀинца шуна гур ю яц, гур ю дера. Гуш ю хьовса, хӀинца яздина, ас цуьнга яздина ю сообщение. Сразу же. Я на связи. Аьлла, ас цуьнга яздина ю. Ца шуна къаьста хир яц. Дата, хан гайта гӀерта со шуна цу тӀехь йолу. Кху тӀехь йолу хан суббота, 22:26. Яйтина ю-кх ас цуьнга сообщение. Хьовса, иштта бегтахь бича, иштта гӀур го шуна. Вот, хӀинца гур ю. Сразу яздина ас цуьнга. Лаахь цуьнца эфир е, сайн хетарг, сайн дегда, сан лечкъадан хӀума дац. Со карачаевцан хӀума бохуш бац. Ас хӀума бохуш берш ФСБшникаш бу. Ас хӀума бохуш берш имперский, фашистский Россия, белло бу. ТӀаккха цаьрга ас и лечкъадеш дац, открыто дӀабохуш ду. Карачаевчан къайлаха цхьаъ бан гӀерташ а вац со, цо шадерг дуьйцург хьаьжна вац. Ца гина цунна, хӀокху чу хьаьжна вац иза, хӀунда аьлча, ца хьаьжна. Цу чу ваьлла, кху чу ваьлла хьаьжна вац. Амма ас цунна яздира цу чохь, цуьнан YouTube чохь, цу боху сразу, со связехь ву хьуна, вистхилийта вайшиъ. Соьга WhatsApp тӀе телефон йиттина ву, и цхьана хенахь телефон чу волу къамелаш дина ву тхойшиъ. Вот. Салам алейкум. Аслан, это ты? Что-то слушаю твоё сообщение от 24 мая и что-то послушал другой номер, который у меня указан, Аслан Арцуев. ХӀара 16-чу сентябрехь сох WhatsApp чу къамелаш дина ву тхойшиъ. Дукха дац уьш, ну, къамелаш дина ву тхойшиъ, голосовой дӀакхуьйсуш хьо. Сан телефон номер йолуш ю цуьнгахь. ХӀара керла номер сайн ма хиллинехь, цуьнан керла номер сайга дӀайилла а ву со. Цундела и шайга спектакль ю шуна царна йиллеш. Хета-кх суна. Ю яц. Далла гӀоле хуур ду, спектакль ю цара еш. Цундела уьш дуьйцур ду. Дуьйцур уьш совцур бац. Уьш маца совцур буй, со сецчул тӀаьхьа совцур буй уьш. Со саццалца уьш совцур бац. Со дискредитировать ван гӀерташ бу. Со дискредитировать ван, со сийсаз ван, хьалаца хӀума дац церан. Церан хӀума хиллехьарий, дина хир дара цара. Вот, а Чечня не Россия, боху яздира: «Уважаемый Адам, можем мы поговорить в мессенджере?» аьлла. Но и настроить вина ву, примерно, хьан вина, хаьа суна, вайчара вина ву, Аслан. Вина хила мега, Я и мила ву ца хаьа вайна, цуьнан тӀехь хӀун лаьтта ца хаьа вайна. Бакъдерг бакъ хила деза, тешам чӀогӀа байна сан. Суна сагах ца теша бохург, цуьнга ца ларам бар санна хӀума хетта ву со хӀинццалц. Со криминал юкъехь адвокат болх беш хенахь, и уггар жоьлгаш юкъехь со дукха хенахь дуьйна дан лелла ву со. Адвокат хилли а бойзана суна цхьацца болу. Цкъа и разный нах. Но оцу кепара тешам боцуш, оцу типа кепара лицемераш болуш, даже оцу криминал юкъехь нах гина вац со. Тайп-тайпана нах гина суна. И криминалан бакъдерг дийцича, уьш-м благородный нах хилла. Окхайгахь. Иштта хӀума ду. Цундела хӀинца церан цхьана агӀор чу гӀоьхкуш вуй. Шуна хаьа, аса и ца аьллий, ну хӀинца иза шу цхьа определённый кӀезиг нах ма дуй вай, дойш тӀе, дальше дӀа ца йогӀуьйтуш иштта дискредитаци ю кхин еш ерг, со ву дискредитировать веш. Ну, суна хаьа, со вийр ву дискредитировать. Ас волуш хенахь а элира, костюм чу а доьгӀна, кӀай коч йогӀна, цӀена туфлинаш йогӀна, со кечвелла лаьтташ хилча, оцу хотталахь Ӏуьллуш долу, буьйгӀаллахь Ӏуьллуш долу вай вукху, и жима и айда дезаш, и далахь и сайн костюм чу беха дезар дуй суна хаьа цу чу волуш, оцу хоттал ваьлла и айдеш. Хотта бохург ма, иза-м хоттам лечебный а хуьлу, дарбан а хуьлу хотта. Хоттала а дарбан доцуш долу буьйгӀалла а шадерг а ду кху юкъе. Суна бакъдерг дийцича, иштта ду ца моьттара. Суна хӀара, ну, иштта вара-кх со. ХӀун де вара. Сан гӀалат дой. Но хӀинца тӀекхаьчча юхавала йиш ма яций, хӀуъа далахь дац тахана вай къоман цхьа жима пайда кхунах хилча, вай цхьа жима кхунах кхетам хилча, вай оцу агӀор вай дӀагӀертар ду. Вуьйра а ву, гергара нах бойур бу, хьийза а бийр бу, чу а бухкур бу, шайга далуш дерг дийр ду цара. ЦӀе беха яй, и шадерг, иза а дийр ду. Амма вайх доцург вайх летар дац. Вайх доцург летар дац. Ну, шайн дан хиг деш бохкуш бу уьш, шуна гуш ду, хьал цхьацца, цхьа Ӏовдал нах чу хоьхку, вуьшта чу хоьхку, хӀинца хӀара чу хаьхка. Дина ла ца доьгӀу ас цу дуьйцуш дерг. ДӀа а, са а листа хьажам хьежар со. Вац Ирина Суворова, Аслан, Адам простой вац, вац хьан хетарехь, иза простой волчух тера дац, иза цхьана гӀуллакхана шен болх беш ву, цунна ган а гира, царна массарна а хаза хезар дуьйцуш дерг дуй, цигахь дерг. ТӀаккха юха дӀа а хӀоьттина, ша нохчийн гӀуллакх айдина лелаш ву, туда-сюда боху. Ӏадбитийша нохчий, хӀинца-м нохчий цунна хуур дац вай хӀун дуьйцу. Ӏадбитийша шайн карачаеваш бийцийша. Ас и карачаевчан гӀу болу цкъа а ала ца аьлла, эр а дац. Карачаевч, кхиболу нах, я суьйли, я кхиберш. Уьш вай мостагӀий ма бу уьш, вай уьш гергара нах хилча, вай уьш къоман, вай уьш дин нах, вай цхьана дин долуш, вай вежарий уьш хилча. Вай эр ма дац и, аьлла ца аьллий, вайна ма хаьий, ша хьераваьлла, и хьераваьлла тиларчу гӀон ас и ца алахь, и ас ала йиш яц. Ай сайгара и далахьнаг санна, айса и алахь карачаевчун, ас юха а уьйцур ду, ас къинтӀера воккхур ву, суна цхьаннех эхь ца хета, со цхьаннах къинтӀера вала аьлча сайгара гӀалат даьлча, суна кхеравелла хетар волуш вац со. Сайн хӀуманна тӀехь харц валахь а юха ца волуш, дӀагӀертар волуш вац. Суна харц ву аьлла, суна кхета ма кхеттинехь, юхавер волуш ву, кхетар волуш со, хьал торпеда яц, хьал бык яц, отморозок вац. Со сайн дагахь кхетам болуш саг ву. Ну, шен цхьа болх беш нах бу уьш. Цара вайн дуккха хӀумаш дуьйцур ду. Дуьйцур ду. Иштта хир ду кхара, шайн ницкъ тоахь. Ас лелош дерг кхета шайна аьтту хилахь, кхетар-кх шу. Дера гуш вай нигат. Хьалхавалий, сан накъосташа, цхьацца болчара хьехадина соьга, хьалхавала веза, хӀара дан а деза, хӀинца со хьалха а ваьлла, ца дийца а долийна, хьалха ца вала, иштта цхьа нийса а дац, иза важа а аьлла. Со хьалха вер вац, я цхьанна, со цхьа а дарж дезаш вац, я цхьа а пост езаш вац, со Дела шен дуьхьа цхьа жиммал сайга накъосталла далур дацара теша бохуш волуш ву. Сайга дукха хӀума далур ду бохуш вац со. Суна цхьа хӀума кхунах я ийша а ца оьшуш, я эшча а сайн нигат духар дара, и сайн цунах цхьа пайда хила болабелча, сайн нигат духар дара аьлла хета суна. Сан нигат доьгӀначул тӀаьхьа со Дала хӀинца хьан муха вало суна хаьа. Ас ша дерг ца дийцарх, дуккха хӀумаш нисделла суна. Ве, дӀаваккха, сийсазваккха, неӀалт кхайкхадан, мехкан неӀалт. Тамашийна хӀумаш ду аша дийцар дерш. Со Дала вуьгуш ву дӀа. Дела вуьгуш ву. Валлахи, я цхьа хьекъалах сов ваьлли, я цхьа хӀуманна кхетам алсам баьлли, иштта вуьгуш вац. Нигат ца догӀу, ца догӀу дела, Дала и аьлла цунах тешна ву со, сайн нигате хьаьжжина со Дала дӀавуьгуш ву. Амма и нигатах со вуха ца вухуш, со дӀавала кху дуьнен чуьра Дала мукъалахь дог тешна ду, Дала мукъалахь гӀазотехь хир ву. Сан цхьа накъостий бара, тӀаккха первый тӀом болуш хенахь, цу юкъе цхьацца лелабара уьш юха. Хьан цӀа веа со, юха уьш чӀогӀа баккхий вахабисташ хила. Юха соьга олу, иштта дуьненахь динарг дин тӀе верза веза, хӀара дан деза, важа дан деза олий, цара хьехьа а оьций, кӀира долар ламаз тӀера, корта хьала ца таӀабеш ламаз деш. ЧӀогӀа цара иштта, тӀаккха ас хьийзабора уьш. Шу радикалаш ду, шу хӀун динарш ду, мин динарш ду бохуш. Дац шаьш радикалаш, хӀун дина. Цара шайнаг дуьйцу, ну, сан уллера сан накъостий бу-кх уьш, хӀинца а болуш бу цац берш. Дийна а бу, кхуза Европехь бу. ТӀаккха ас цхьацца гӀуллакх доцурш дуьйцура хӀинца кху чу волуш шадерг дийца ца лаьа суна. ТӀаккха хьан дуьйла Петербурге, дуьйла ас ца къуьйруьйтур ду шуьга, хӀара ду, важа ду, вай цхьацца хӀумаш дуьйцу ас хьийзабеш, хӀуьттаренна дуьйцуш ду ас-м царна. ТӀаккха, о, дӀавала, тебя только джихад спасёт, баьр соьга цхьамма. Шахид хилча бен кхин кӀелхьарвер волуш вац, ялсамане. ТӀаккха хӀинца цу тӀе а ваьлла, иштта цхьана агӀор цхьа Дала цхьа бахьана хӀоттийна, ялсамане ваха со а ма везий, ваха ма лаьий, массарна а ма лаьий цига ваха. Цундела иштта сурт ду-кх вайн дерг. Вай цаьрга дуьйцур ду шуна, шайн хиг дийр а ду шуна. Со шайх мелла а, со кхузахь ца бойуш болу нахах, сайн накъостий бу сан, со мелла а иштта ларлур ву шуна. Со шуьца, шуьга ца ларам биний, я шу кураллиний хир дац шуна ас деш дерг. Дела ву гуш, со хьавеанчу дуьйна да ас гӀуллакх доцуш болу нахаца, хӀинца хаьа-кх суна уьш муьлш хилла а, муьлш бу а, хӀинца кхетта-кх со, хета-кх суна уьш муьлш бу, цхьацберш-м билггал шаьш а, шаьш ма-барра ма бийцини. Нахе массаьрца а дийнахь а, буьйсанна а къамел деш вара со. Сацийра шадерг, саца ца дича, я дукха. Массаьрга аса голосовойш ю ас. Ну, сан вайга цхьа хӀума дац. Цац. Ну, уьш чу кхуьссур ду. Ну, хи дан дийр ду, кхин а лелийр ду. Шайн хиг дийр дара цара. Цундела шадерг а дика ду шуна, шек дӀа ма довла, Дала мукъалахь, вайн нигатте хьаьжжина, вай Дала аьтту бийр бу-кх, Дала мукъалахь. Цо и дуьйцу а, вукхара дуьйцу а, уьш гучубийлар ду шуна. Хьал и цхьа маяк юй, оцо йийцина йолу, Пол Гоббелс йийцина, Канарейка угольная шахта юй, и санна хила хьовсур ду-кх вай. Дала мукъалахь вай нигат ду а ца деш. Бакъдерг ала йиш йоцучу хенахь, я ца олуш Ӏад Ӏийр ву шуна со, я вист ца хуьлуш соцур ву шуна со. Дала мукъалахь харцдерг дуьйцур ма дац вай. Дела ву гуш. Кхунах хӀун хуьлу, вайна гур ду-кх кхунах хӀун хуьлу. Бакъдерг дийцинарг юьртара ваьккхина боху. Мегар ду, шу комментарийш йийша ас. Жаловаться дина мела со. Так. Хьамзат Гилаев, марша вогӀийла, Хьамзат. Фриман антипутинист, Аду Давлетук. Ша верга а марша вогӀийла шу. Лев Альтмар, марша вогӀийла. Перестань оправдываться, работай, бо. Служу Ичкерии, Лев. Так, международный террорист Путин убил 300 тысяч чеченцев. Бакъ ду и. Бакъдерг дийцича, Адамс даимна дика къамел до вайх лаьцна, амма тахана чуьра ваьлла иза хьох лаьцна. Иза тӀехваьлла. Иза иштта просто так ваьлла вац шуна иза, хьан хетарехь. Просто так и ваьлла валахь, хӀинца соьга, суна нохчашца аьлла, муьлха а бен вац. Аса хӀара номер ю, соьга олу со эфирехь, цуьнан цӀе а язъеш, обращение там к Махмуду, к Махмудову аьлла, ас цхьа къамел до. ТӀаккха къамел деш ву-кх со, иштта элар, хӀунда элар, со айса бохучунах тешаш ма вуй, и харц хилар, и цо нийса ца алар, со цунах тешаш ву. ТӀаккха цу саго ша соьга связе ваьлла, хьажа, сан хьоьга ларам бу, сан хьоьга вистхила а лаьа, вайша вистхилийта аьлча, вист хуьлуш ма вац иза. Шун гина хир ду къамел деш волуш, дӀаелар-кх цуьнан, милт яйна олий цунах, гира цунна. Цунна хьалха лаьтташ дара иза. Оцунна гира вукху тӀе а веана, элар хьоьга вистхила гӀерташ ву аьлла. Цу хенахь тӀаккха и жима охьаяккхара цо, и тонна дуй, лагӀвелара иза. Цунна дукха дика хиира. ТӀаккха кхийтара со, къамел дан лууш вац. Хьо нийса хилча, хьан вистхила, хӀун къамел ду? Уьш а со шайца цхьа къамеле а ваьккхина, шайн уровенан тӀе, шайца цхьана хӀуманна юкъе озо гӀерташ бу уьш со. И хьал хӀинца, и цхьа волавелла лелаш бу цхьа ву, болтач деш. Уьш а, кхиберш а, уьш оцу хӀуманна тӀе бала баккха гӀерташ бу уьш. Церан гӀуллакх хир дац аьлла хета суна. Посмотрим. ТӀаккха вай адамаш ду, гӀалат а ду, ӀийгӀа а ло вай, хаза къамел дича а, тийша а тийша вай. ХӀун дийр ду? Болх бийр бу-кх вай. Так. Аслан, уьш не на тех напали, алло, сбить с пути, нийса новкъара галваккха. Нийса боху уре. Кефирова повесят или расстреляют? Мисс Россия. Имма ца аса суна Мисс Россия. Цунах гӀирда. Кхечу къоман болу блогер ша вега нохчашна тӀехь хайповать деш бу, как будто у них всё в ажуре. Все малые народы сегодня одинаково унижены. Нохчий дуьхьал летира из последних сил. Враг силён и коварен. Маждат. Бу, и асинца, цо боху, шен къам уггар чӀогӀа хало хилла ма ала, и хезара суна цигахь. Уже со цу чохь вара, цо и дуьйцуш хенахь, цуьнан эфире. Шен къам хьалха ма даккха, шенаг ма дийца боху. Карачаевичан геноцид ца йина, Карачаевич байара, тӀемалой бара царна юкъахь, къонгӀий бара царна юкъахь. Уьш байа а байана, дуккха а декъал хилла уьш, Дала гӀазот къобалдойла церан массеран а. Амма къам дац хӀаллакдина, йина геноцид яц. Байана болу кӀентий ма иза, шайн синош цара дӀалахьа, уьш Дала мукъалахь гӀазотехь хуьлуш бу, тӀаккха къомана цунах хуьлуш йоккха заряд энергии хуьлу цунах и кӀентий хилча. Да, уьш, как метеор, кху дуьнен чуьра дӀабовлу уьш, и кӀентий. Амма шайн къомана масал дуьту цара, муха хила веза, мича ваха веза, хӀун дан деза. ТӀаккха Карачаевич, йина яц, цундела ас буьйцур бац Карачаевич, буьйцур бац ас. Ас даже хӀинца геноцид еш болу уйгурш буьйцур бац. Геноцид еш, хьийзабеш, хаза нехан санна чӀогӀа хьийзабеш къам ду и уйгурш. Уьш а буьйцур бац, хьийгӀа а бийр бу, хьагӀ а бийр бу, буьйцур бу, амма со нохчи ву. Суна гӀуллакх деш, суна гӀо деш цхьа карачаевец вац, сан къоман бохург ду сан и, цхьа уйгур вац. ТӀаккха до Адамс дош олу, хаза а олу, дика а олу, дика а ду аьлча, цхьа хӀума ца боху ас. ТӀаккха ас дуьйцург вай вийна волу 300 эзар саг ву. Цу независимосталла дезий, доккхий цара вай дайъан бераш, церан вай бехк боцуш байъан болу нах бу. Иза независимость вайна хӀунда еза? Вайна и еза, кхин вайна и ца дайта. И нах жоьпе озабайта еза вайна. И ду вайгахь и дерг. ТӀаккха дуккха а ма дуьйцу, кӀирнах шозза а, кхузза а, доьазза а интервьюш чохь охьаховший, цхьа хӀума дуьйцучу хенахь гӀелвелла а хуьлу, кӀадвелла а хуьлу, наб еза а хуьлу, дог даьтӀана а хуьлу, галваьлла а хуьлу, цхьацца цхьаммо дог даьтӀа меттах воккху. ТӀаккха гӀалат а долу, ас со воккха специалист ву аьлла охьахиъна вац, со воккха специалист вац, вац бохуш Ӏаш ву со, со специалист ма ала сайга бохуш, юха-юха, юха-юха и дуьйцуш Ӏаш ву. ГӀалат а долу, цхьацца хӀума соьга даьлча, тӀаккха иштта меттах валара, юха шеца связи вала аьлла, связи ца валара, иза суна провокаци хета ешшиг. Кхин цхьа а кхетам болуш хӀума дац цигахь. Телефон дӀа а тоьхна вистхилчарна вовшах ма ву. ХӀара шаберш а Маждадин дайна вайх паспорт дина Ӏаш бу. Вай тӀемаш беш хенахь цхьа а къаьмнаш ца гӀаьттара. ГӀаьттара и карачаевский 200 тысяч, 200 эзар ву боху цо карачаевский. 200 эзар карачаевец митингаш арабевллера уьш. ТӀом бен ма ца бо, тӀом беш берш-м. ТӀом беш бара. Дагестанехь а ца гӀойтара, митингаш ца йира. Кхечанхьа а ца гӀойтара. Вайна шадерг а хууш ду-кх и вайга, наха дийца а ца дезаш. Вай шина бӀаьргана гина хӀумаш ду-кх уьш. Вайн дукха чӀогӀа цу Карачаево-Черкесийра, Кабардин-Балкарийра, Дагестанера вай цӀа а бохуш, дукхахберш-м Дагестанера бу. Вай цӀа тӀом беш, контрактникаш, наёмникаш бу уьш, контрактникаш-м. Бац уьш, наёмникаш бу уьш. Контрактника хьайн махкахь, хьайн пачхьалкхехь контракт дина, арми эскар юкъе вахар ду. Наёмник бохург кхечу махка ахча делча цига вахар ду. Иштта и бу, цундела хӀун дийр ду, иштта ду-кх хӀара. ХӀун хӀара ду вайн? Диканиг хир ду, Дала мукъалахь. Вай ма Кадыровий, Путиний вийца гӀерташ дара тахана. Ницкъ жима шун комментареш еш дуьйцу вай. Дера аса ахь лелош дерг джихад ду-кх, хоть иногда и не согласен с тобой. Дала мукъалахь. ГӀазотехь хир ду-кх вай тӀаккха шадерш а. Аса хьо дискредитировать во и кредит кхин цаьрга эцна ма дац ахь, так что всё будет Ичкерия. Дера дац, Дала мукъалахь. Аслан, тхо дугар дуй ахь, дуьгар дуй ахь, ялсма. Виги шега вугар ву ас. Су кхача дерг са. Так, и леча дадаш вар. И яьллиг, Аслан, хьо дискредитировать во и кредит кхин цаьргара эцна ма дац ахь, дера дац. Аслан, валлахӀи, сиха лаьцна доцург дуьйцуш хезча, хьо ма-виллара вуьйла со. ВаллахӀи, сайх лаьцна доцург дийча хезча, хьо ма-виллара вуьйла со. Ада Дуда в Ютуб, Маш вогӀийла. Нас спасёт только Батила, Батила, все кефиры против нас. Да, во. Батила кӀелхьарваккхар ву. Аслан, гибнюки скулят, караван идёт по расписанию, всё будет Ичкерия. Да, мула уре. Аслан, лишь бы ты не расстраивался. Да, расстроиться ца до шуна. Но там сегодня пятая точка конкретно сгорела. Бо тойзанс. Да, дика ца хьаьжча со. Валла, дог ца догӀу ца хьежа. Со цхьацца хӀума яздеш ву со. ТӀаккха йиш ю, валла, йиш ца, просто физически. Цхьа хӀума дан кхиош вац со кхуза. ХӀара ду аьлла деш хӀума дац. Муслим Ночи, ассаламу алейкум, Аслан. Собаки лают, а наш караван идёт домой. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, ва алейкум ассалам, Муслим, Маш вогӀийла. Маждада, ИГИЛ работает, конечно, не как раньше, малявы по норам пересылают. Маждад, хьо чохь ваьлла, ну, мацо. Добрый вечер всем, Лила, Лила Гер. Добрый, добрый, Лила. Лилия. Неуловимый Джо, Маш вогӀийла, лела болх бечун юхахӀоттина болх бан беза-кх, а не мешать. Так, ни черта они не запрещённый Кавказ, наоборот, проныра по всем ущельям Кавказа. Да, запрещённый Кавказ далахьара ма запретить дина хир дара, реалити ещё запрещённый. И не на Кавказе, а дина Россия. И шуна реалити запрещён. Ас хӀинца хӀара чекх ма яьллинехь вай эфир, цхьа видео чуйиллар ю, цхьа Дима Бимбант бохуш ву-кх вай цхьа доттагӀа. Цо чуйиллина. Реалити не Прага. Ну, яздина цхьа комментарий ю цуьнан. И яздича, цо цхьа комментарий ю Али Бакаевн, гӀо деш хьош ву и накъост. ЧӀогӀа гӀо деш а ву цунна, бакъдерг дийцича. Иштта гой шуна хӀинца, дӀаваьлла дуьйцучун тӀера дӀа а ваьлла. ХӀара хьадича, жуьгти ву и накъост. Хьал океанал дийа Ӏаш ву и. ЦӀена мажешан ву и. ТӀаккха цхьа, иза мажешанчарна цхьа цумаш эла Али Бакаевс шен комментареш чу. ТӀаккха и цхьа новкъа ца догӀу цунна. Просто и Али Ӏела цӀена кӀант хета цунна, цӀена вуй гуш ву цунна иза. Цунна доггара гӀо дан лаьа цунна. Вай дог цӀена хьенна а хила йиш ма ю, дог къахетаме хила йиш ю. Вай тӀевирзина кхин цу Ӏелана. Вай массанхьа а яздо цо, цуьнан гӀуллакх айдеш, дуьйцуш ву иза шена далучу аьлла, ша болх беш а ву, шен доьзал а бу цуьнан, ша дерг а ду. ТӀаккха вай ша жуьгти ву и, ша къоман. Ой, ша жуьгти боьха хӀума ю, ша жуьгти вий веза аьлча, цхьа а хьуна жуьгтичо беш гӀо болх а бац, ахь айхьа хьайна когах герз тохар санна хӀума ду деш дерг. Цундела иштта дӀатерта мегар дац аьлла гӀерта со. ХӀинца и дийца волавелча, и не Прага и реалити а яздича, комменти цо яийтина суна видео. Не Прага и реалити комментарий яздина цо Ӏелах лаьцна, Бакаев Ӏелах лаьцна. ДӀайолу кхин комментарий, видео йоккхуш. Чу юьллу цо и, дӀалаьтта, 80 секунд ма яьлла юкъе дӀайолу. 80 секунд ма яьлла юкъе дӀайолу. Ас чуйиллар ю ас и видео. Цуьнга чуйилла мегар дуй аьлла хатта а хаьттина, цо мегар ду аьлла ас. Ница стрим дӀа ма яьллинехь чу кхуссур ю шуна. Гур ю шуна, ю йоццу цхьана минот яла. Иштта массо а агӀо хӀара американский YouTube ю бохург дуй, цхьана агӀо новкъарло еш ю-кх цара, шайн елучу агӀо. ХӀинца юха ас сайн накъосташна гайта и видео. Цара боху соьга, ша цхьаммо 30-за яздина комментарий, кӀорда а дина, дитар ша, вукхо боху, иштта шена а иштта цхьа проблемаш хуьлура, суна аса дийцина, суна а хуьлу. ТӀаккха вай новкъа дацахьара, ва хӀунда до вай тергал? Вай 30 000, 31 000 подписчик ву вай. Дукха а вац хӀинца, иштта дӀалаьрча, дӀа ойла йича вац. Юха тӀера дӀабоху, хьовш берш дӀабоху, лайкаш дӀайоху, комментареш дӀайоху, Россия гойтуш дац канал. ХӀунда, хӀун дина? Ва цхьа заметный доцуш, цхьа маргинал мо, цхьанна бала а боцуш. Дуьйцург цхьа лартӀахь хӀума доцуш саг ма ву, хӀунда леладо и? Дера леладо вай бакъдерг дуьйцу дела. Дера леладо вайна хаа дела, церан слабый точкаш. Цу слабый точкаш легӀа а лоьхуш вай цу тӀе етта дела. Цундела доккху цара иза. И ду, кхин цхьа а хӀума дац. А кхидӀа дерг, это всё создавать дар ду. Запрещённый Кавказ вуй, ца магийна Кавказ вуй, со хӀара вуй, вуй. Цхьа а вац. Запрещённый реалити ву. Так, давайте же комментарий юьйшас. Так, добрый вечер, Лилия. Асна и волавелла лелаш верг явно цхьамма лелош ву. Да, сийсаз, шен сий дайар бен цхьа деш хӀума дац шуна, цара а ма дика дийча. США, Америка, Асан, хьо Дала Ӏалашвойла, и йис йикар ю, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин, амин, Дела реза хуьйла. Чечня не Россия, со тешан ву боху, 99,9, 99%. Вай нохчаш настроить вина хилар и. Хьан вийр ву аьлла хьайна хета, Аслан, ойла ахь. Ойла е, Адаме Европехь болу нохчашка отношение дика хьенца ю. Чечня не Россия. ХӀаъ, суна хаьа ахь хӀун боху, Чечня не Россия. Кхин а цхьацца хӀумаш ду цигара дуьйлуш. Иштта дискредитация суна йийр ю шуна. Йийр ю шуна. Хьал Дуьйцур ду шуна, дуккха хӀумаш дуьйцур ду. Дийца шайна ма-тов дийцара цара. Вай Ӏадам вай Ӏийр дац шуна. Маждада, нохчашна тӀехь динарг цхьанна тӀехь дина дац, но мы не теряемся, борьба продолжается. Дала мукъалахь, Маждада. Валла, не теряемся, цхьа шек дӀа а ма дац. Абсолютно. Леча, Рапси, этот канал не запрещён. Да, вайх ца кхета кхин къоманаш, то и было там в чате. Кхета ца лаар дара иза-м. Ладно, дитар вай. Аслан Шевченковс ша гӀаш салти вац бахара Кадыровиг. Бара, суна ца хаьа, и ца гина суна. Так, киевская хунта, приветствую, киевская хунта, вітаю. Так. Пригожинский тролль-фабрик в Карачаево-Черкесии ю бохуш. Дукха хан ю суна хезна. Адыгея ю. Короче, ас цхьана дийнахь гула гайта йиш шуна, цхьа программа ю Google чохь. Уьйрци название цхьа, Google цхьа ма ю. Чохь ю-кх сайн сохранить дина специально латташ. Хьо цу чу ваьллачу хенахь, ахьа, хӀинца, например, Аслан Арцуев олу, дош забить до, запрос хьайина, мичарина, ну, общем хуьлу, кӀезиг дош хилча, цхьа, ну, ца гойту цо. А цхьа йоккха запрос йолуш интересниг ю. ТӀаккха хӀинца муха накручивать деш дуй хӀинца, деш дерг хӀинца, хьо лаьцна хӀумаш язъеш, хьо комментарийш язъеш. ХӀинца цхьаъ бу-кх вай цхьа блогерш. Церан цӀе забить хьаьжча хенахь, вуй Узбекистане Чуйская долина. Узбекистан ю моьтту со. Цигахь йоккха ма ю, масийтта регион ю церан Узбекистане. Чуйский долинера ю цхьа запрос еш ерш. Кхечанхьа йоккха Узбекистанера цхьанна цигара 100% цигара запрос еш ю. Цигара ю язъеш бу. Юха кхечу мохк, да, не только Россияра еш ю уьш. Кхечу махкашкара еш ю, уьш хьайн цхьа международный интерес йолуш гойтуш дуй. ТӀаккха до йорагӀа ю цигара эца йиш ю хьан. ХӀинца YouTube канал дуй, хьан и подписчикаш накрутить бан йиш ю, Instagram чохь ю, кху YouTube чохь ю, YouTube чохь хало ду, дезо ду. Ну, и шадерг далуш ду. И шадолу хӀума. Иштта накручивать деш шайга беш болх бу цара. Вай цунах ларалуш, дӀадан хьовсур ду-кх вай, гала ца довлуш дуй, хӀунда аьлча хала ду кхузахь, хьо цхьанна юкъе ца озавойш, иштта дӀа нисса новкъа дӀаваха. Посмотрим. Дала мукъалахь, вай дика кхетта догӀуш ду аьлла хета суна, цунах ларалуш дӀадахчарна, Дала мукъалахь, вай галдалур дац цаьрга. Так. Ва алейкум ассалам. Делера салам, маршалла хуьлда, Муслим. Хьо вогӀийла марша. Так, это не мне. Со, так, это тоже не мне. ЧӀинго, о, хьан гучувелла ЧӀинго. Марша вогӀийла, ЧӀинго. Васел, боьха хӀумаш йолу жуьгти цуьнга ца дайча, цунна гӀо даш, дан шорта бусалба ахийш ма бу вайна цара, царна ца вевза Ӏела. Ӏелас массанхьа кхайкхам бина, шен ролик йина, уже шен канал дина, уже шен гӀаддайна дан хӀума доцуш, хӀинца и дӀалахь чӀогӀа таӀзар дийр долуш бу. ХӀокху ду цуьнгахь дерг. Амма Дала мукъалахь дӀалур вац. Нормально. ХӀокху хир ду цунах. ХӀинца дӀалур вац Дала мукъалахь. Нохчий кӀант, самое интересное, нам эту неприязнь к евреям нам навязывали и навязывают русские шовинисты, нацисты. Бакъ ду-кх иза. Вайна искусственно леладеш хӀума ду-кх иза. Вайна тахана жуьгташ бина гӀо болх бац-кх. Абсолютно. Да, бу дера, Ӏедал юкъахь, гӀаскхашна юкъахь бу, бехаш нах а бу жуьгти, лела хууш а бу, лелабелла а бу. ХӀунда аьлча даиман вай санна, о дуьнен чохь массанхьа хьийзабина а бу уьш. ТӀаккха шайн ма-хуьллу тасабелла бохкуш бу-кх уьш. ТӀаккха царна юкъахь бу дера, а нохчий бацара вай нохчий хьийзабеш. ТӀаккха вай нохчий ца бийза йиш ма яц вай. А иштта жуьгтий вара аьлла. Вац, жуьгтий Великий Израиль еш бац уьш. Великий Россия еш бу уьш, вай дай а ду уьш. О, 400 шарахь. И болх бу цара беш берг. Ну ладно. Аслан, хотя бы дӀавала, демократ, хӀун дуьйцу дийца. Сплетнеш юкъе ма уза вай тхо, хьо дика болх беш ву хьуна, Аслан. Дела реза хуьйла, Лилия Гер, Дела реза хуьйла. Дала мукъалахь уза ца вай, хьожаран ву со, сайн ма-гӀуьллу къех а, ларлуш ву со. Демократы. Аслан, если ты по сунне будешь галифе носить, у тебя много подписчиков будет. Арслан Акинц, ассаламу алейкум, приветствую. Ва алейкум салам, Арслан, ну, нохчийн маттахь ю, так что приветствуется аьлча мегаш ду. Муха ду хаьий шуна, иза хьалха дуьйна да, хӀара тахана вай придумать дина ма, Ленина дийцина ма ду, Ленин хилли дийцина ма ду. Къомига, адамига, адама ша по отдельности адам кхетам болуш ду. Ваха вина саги а къамел дой, иза, ну, дукха долу адама кхета дӀабохучунна. Цхьа ши установка, цхьа ши чу йиллина программа цунна яц, цхьа хӀума цуьнга дӀадийча. А в массе адамига, ахь массаьрга а чукхосса дезаш дерг, кхайкхам бан безаш дерг, хӀунда аьлча ла ца дугӀу, хӀинца охьахевшина цхьана сахьтехь, эха сахьтехь вай дуьйцург ладогӀа хан а еза, муха эр дара, цхьа жиммал кхетам хила беза вай дуьйцучунах. ХӀунда аьлча дукха хала хӀумаш ду хӀорш. Бакъала а суна ду хӀорш хала кхета, разобраться дан, цхьа кху юкъехь волуш, хьо дӀа кегадан волавелча. ТӀаккха дукха болу нахана лозунгаш еза. ХӀинца демократ ма бахара, Правда.ру демократ, йоцу хечи, иншааллахӀ, там, мажитан, хӀари, важи бохуш, къамел дан волавелча, и лозунгаш ас царна йийцур, и шаберш хьан тӀе а гуллур бу, кхин а хир ду. Но сан и задача яц. Сан и задача яц. Со йоккха маж лелош, со хьавеача кхуза Германи, хьавеача Москва волуш, сайн маж лелош, сайн ламаз деш, сайн марха кхобуш, со Ӏийна саг ву. Аса и дийца доладича, просто дӀагайта собар дай, шена маж еш вег адам ма дуй, и хӀун къамел ду. Маж еш, хьо маж охьахецна хилча, хьо дика саг хуьлуш, маж йоцуш хилча, хьо гӀо саг хуьлуш хуьлу. Ца гӀуьллу, дера ца гӀуьллу. ТӀаккха со цхьа хӀума дуьйцуш, цхьа хӀума лелош ву, цхьана хӀуманна тӀе ван гӀерташ ву. ХӀара дуьне кхоьллинчу дуьйна да адамица управлять деш, адаман дезарг олий, хӀинца Кронштадтехь, Санкт-Петербург, Ленинград. Яра и цунна Петербург яра кхиза. Хьалха цигахь рабочеш хилла. Да, Ленино ша шун заводаш дӀалур ю рабочешка цу Кронштадте. Ша дега шун, шун уьшшаг дийр ду ша аьлла. Ленино ӀийгӀа а бина уьш. Ша бохучун тӀе а, ша Ӏедале а веана. ТӀаккха Кронштадтера тхуна заводаш лур ю элар, хӀара а элар, тхуна латташ лур ду элар, важа а элар. Хьадай тхуна аьлла, цара восстание гӀаттина, аьшпаш ма гоьттиний цо, лебина цо шен электорат. ХӀара-м уже Ӏедале ма ву. О, меллаша эскар дӀа а дахийтина, Кронштадтское восстание олуш хеза хир ду-кх шуна. КъеӀа де дира-кх цигахь. КъеӀа де нах байара-кх цигахь. Цхьа хӀоттийна, цхьа мемориальный цхьа хӀума яра цигахь, хьажа вахара со. Цо со дуьйш волуш хенахь цигахь. Иштта лебо цара нах. Но уже поздно, хьо тӀаьхьа висина, хьо уже левина, уже хьайна коьшкал тӀехаавина ахь. Хьай бала ца кхачарца. Да, и хӀора рабочи хьа а лаьцна, цунна шадерг объяснять дан долалеча, кхетар варе, цхьаъ дуьхьал цхьаъ дуьйцучу. Ленино царна кхетан дерг аьлла, объяснять деш массаьрга а, иза ду цара дуьйцуш дерг. Вай бусалба нах ду, вай дин къам 100% бусалба ду. Вай оцу хӀуманах шорта пропаганда чу йиллина. Вай кечйина а ду, хӀинца тӀемах чекхдевлла ду вай къам, постгеноцидный къам ду вай, вай чӀогӀа хало лайна къам ду. Вай тахана, вай доьзалш даже. ХӀинца нормально бу аьлла йиш йоцуш, по меркам ду, мирного времени эцча. Иштта хьал ду шуна. ХӀунда аьлча и тӀом гина волу саг, и нервный ву. ТӀом бинарг-м вуьйцуш вац, просто и гинарг вуй, оцу хьолехь ваьллинарг, вайна тӀехь йинарг йоккха давление, стресс ю. Вай родительша, вай дай-наной цу Казахстанехь бина бу, цигахь кхиъна бу. Церан да-наной, вай дедай, вай сайнаш буьйцу-кх ас, сол кегийнаш хир ма буй вай кхуш. Сай хеннар болчеран дедай, денаной, уьш иштта хало лайнаш бу. ХӀа, чкъор хьан массаза догӀу, цхьа чкъор, ши чкъор. ХӀинца кхузахь кхуьуш долу вай цхьа чкъор хьала а кхиъна, цара кхиа беш-беш хӀорш кхузахь кхуьуш долу вай чкъор а вайна хууш дерг ма дуй вай царна чудуьллуш дерг. Ну, иштта а чкъуран тӀехь и грубость, агрессивность, нервозность, и шадолу вайна долуш ду массаьрца. Цхьа ши чкъор, кхо чкъор хийцадаллалц вай цхьа мирный къам хилла дӀахӀуттур дац. Аьтту хӀумаш дац хӀорш шадерш а. ХӀорш ла, хӀорш переживать дан, тӀаккха вайца, вайна манипулировать до-кх. Вай геройш буьйцуш. Вай герой хилча, и галцавала йиш ма яц, и цо гӀалат ца дан йиш яц. Цхьа абсолютно застрахованный ма вац, любой саги гӀалат а долу, ошибка а долу, хӀума ца дечуьнгара ца долу ошибка. ГӀалат хуьлу, кхин а хуьлу. ТӀаккха вай геройш цхьа цумаш дича а, вот, вай санна нах ма хилли и вай геройш. Вай долчул хьекъал долуш хилла уьш. Разные обстоятельства хилла, цхьа цуман тӀехь шен цхьа хӀума нисдан гӀиртан, цӀена чекхбевлларш бу, цӀена чекх ца бевлларш бу. ТӀемаш бина болу нах царна гергарло лелош, церан накъост а волуш, уьш сан накъостий а болуш Ӏаш ду-кх. Цара цхьацца дуьйцуш хенахь, цхьацца болу нах, массарна а бохург дац шуна, яра юкъара хада а дина дуьйцур-м ду-кх хӀара. Цу юкъа ма барий тайп-тайпана нах. ГӀаьскхашна тӀе болх беш берш ца буьйцу, агентура ца юьйцу, уьш а бара. А цхьацца берш хьал юхавала меттиг боцуш, цхьацца ша кегийна полах дӀа юкъа нисвелла, цхьацца верг юкъа нисвелча паспорт доцуш дӀаваха. Шен киснахь документ доцуш, а гӀаьскхашна тӀе ваха. Иштта да. Дукха хӀумаш ду-кх хӀара, тӀом бу-кх, боьхалла ю, харцо ю, къизалла ю. Иштта хӀумаш ду-кх. Так. Ладно. Вай тема со хӀун дийца гӀертарий тахана шуна, хӀинца гина хир ду-кх шуна Кадыровс эскар. Аслан Лорс, Маша войла, ассаламу алейкум. Салам ца гина суна, ну, на всякий случай, ва алейкум ассалам. Не знаете своего врага, кто по-дружески, он рядом, это ваш самый близкий человек. Доиграетесь, Аслан. Рубить, да. Аслан, уьш дуьнен чохь лелаш долчу хӀуманах генахь бу суна хаьа хьуна. Со жамаӀат юкъехь волуш хенахь, суна костюм хече йоьхна болу нах даже адамаш ца хетара, оццул коьрта дӀабаьхьнийра Чечня, не Россия. Да. Бакъ ду-кх и, да. Ну, хӀинца цхьа жимма кхета мегар ма дарий. ЖамаӀат юкъахь верг-м шен тӀом беш, ша цхьаъ лелош верг, цхьа шен буьйнахь герз долуш, вала араваьлла лелаш саг ву. Кхузахь цхьа хӀума деш ма вац йо. ТӀаккха цара леладича тамашийна хета-кх. Аша лелош дерг-м шайн цхьаъ дара. Со хӀун дийца гӀертарий, вежарий, йижарий? ХӀинца шуна гина хир ду-кх массарна Кадыровс шен цхьа эскар салти ара а баьхна, иштта по периметру окольцевать ян еза, хӀара дан деза. Иза, суна хетарехь, я хьал Турцера агӀор чу богӀур болу ницкъ иштта хьа а балабина даий хьал, гӀалгӀаш долу довнций, иза дац иза. Цу юкъе гӀерта иза хӀума дац. Цигахь Москвара телефон туьйхира, Ӏад Ӏийма аьлла, Ӏад Ӏийр бу. Ӏад ца Ӏаш берш митингаш, просто митингаш йина аьлла, гӀалгӀашна йиттина хенаш а чу бихкина. Цхьа зудий, масийтта саги гира-кх шуна. Иштта и царна ду аьлла ца хета суна. ТӀаккха Арабевлла шайн эскар гойтуш ву и, ша, дагадогӀий шуна, Украине тӀом болалой, хӀарий важий бохуш хьалпалу. Цига юьхьар стадионехь гулбина ша берш, тхо арадовр ду, тхо пехота Путина, мы говорим Путин, вперёд, туда-сюда, бо, любой приказ выполнит. И хӀун дара хаьий шуна? Иза Украине баха ма ца бахийтара уьш, лууш верг иштта дӀаоьхуш вара цигахь. И дацара. Иза Путинс Украинехь тӀом баьккхина, цу чуьра генералаш реза боцуш Путинна, и генералаш кхийреш вара Кадыров. Любой приказ, любой точке выполним, хӀун ду, мин ду. Ну, как бы Украинан дуьйцуш санна дуьйцу цо уьш гулбалар. А дуьйцуш дерш а, хӀунда аьлча Путине дуьхьал бевлла бара. Путине, Кадыровн задача Путин ларвар ю. Цу шиннах хӀинца уже хьал муха ду? Кадыров Путин чӀогӀа оьшуш хьал ду хӀинца. Путино цунна вуставина а вара, цунна латтавеш а вара, цо латта а вийр ву и. Пока есть Кадыров, Путинна тӀекховда ца яхь, разный Патрушев вар, Матрушев вар, кхиберш кхуьй. Дукха бу уьш Путинна реза боцуш. ХӀунда аьлча Россия шен ден мери дӀаюьйцуш ю. Ден мери Дала мукъалахь дӀа а гӀур ю. Цхьа а шеко йоцуш. Дала мукъалахь. И Путин хиларан вайна хӀинца выгодно а долуш ду. И цо йоеш хилар. Потому что кхузахь вопрос муха хӀоьттина дуй? Я Путин Украинера дӀаваха веза, Донбасс йитина. ТӀаккха юха Крым а йита езар ю цуьнан, Донбасс ю, да, Луганск, Донецк, и йита езар ю цуьнан. И юхаваьлча, цигахь гӀаьскхи бу цо буьтуш берш. Шайн русский чӀогӀа, мы русский мир, хӀун ду, мин ду бу. Цо и йита ма йитинехь, Путине дерг дӀадолуш ду. Автоматически. Потому что авторитет цуьнан ниже плинтуса охьаювлуш ю, цуьнан юхавала йиш яц. Иза хилар Хрущевна, Кубехь ракеташ хӀиттина, Кеннеди царна чучча вахана, ша къаьхьа де дийр ду бохуш, ООН-е веана, тапочка бетташ, ша хӀун динарг дийр ду, мин динарг дийр ду бохуш, къамел дира. ТӀаккха юха Кеннедис, мегар ду делахь, давай ракеташ туху, чучча туху вай шимал. Къамел ма диннехь, юхавелира. Юхабевлира, дама бацара, тоха езаш яра ракета. Тоха ца баьхьара гӀаьскхи. Баха ма ца баьхьна, Хрущев шо а ца делира, юкъе дӀаваьккхара. Цхьаъ ву шуна, единственный ву ла а ца леш дӀаваьккхинарг цара шайн хьаькамаш. Вуьшта-м смещение, убийствош дан бойу цара вовшан. Иштта бен хуьлуш яц. И Хрущев дӀаваьккхара. Иза Хрущев хир ву Путинех. Цо цигара эскар юхаоза. Юха ца оза дац цо и эскар цигара. И дальше цо тӀом бан, цо толам баккха Украине. ХӀоккхул ас со бохуш, о дуьнен чохь ша бен я яц бохуш Ӏаш йолу Америка, тӀаьхьа и ийша. Вопрос здесь стоит, я Америки верховенство, о дуьнен чохь ас со бахар, Путину иштта аьлла дӀадоккху, я Путин эскар юхаоза. А Путин цигара дӀавоккху, автоматически и ша преступление Путинна тӀе уллуш ю, Путин волуш хенахь йина йолу. ТӀаккха Путин я чу вуллуш ву, я вуьйш ву. Цуьнан ша йолу кругом хӀета-вета а чу юллуш зачистить еш ю. Иштта лаьтташ ду цигахь вопрос. Иштта. ТӀаккха хӀинца Кадыровна дуьхьала, сан кхетам бу шуна ас буьйцург, ас иштта ду ца боху ас. Сан кхетамехь сан еш йолу наблюдение ю, со дуккха информаци хууш вац, дӀакъойлан йолу информаци ца хаьа суна. Хьагуш йолу информаци ю ас анализ еш. Цундела соьгахь гӀалат хила йиш ю. Путина, Кадыров цуьнан цхьа агӀо бу Путине. Один из столпов. Цуьнан цхьа ког бу и Кадыров Путине. ТӀаккха и Кадыров дӀаваккха гӀертача, вай Нохчийчохь, вай цӀий мийлан, и шайн и Ӏедал хилчахьана кхин хӀума ца оьшу, и даржий, и ахчий шайн хилчахьана кхин хӀума ца оьшу Ӏаш нах бу. Уьш хьалха вайн тӀом чу беанарш бу уьш. 1994-чу шарахь чу баьхкинарш. Алхановий, Гантамировий, Ямадаеварий, кхиберш, уьш бу. Реваншисташ бу уьш, уьш неудачникаш бу, хьалха гӀуллакх ца хилларш бу уьш. ХӀинца попытка еш, йитина яц цара и попытка. Масала, Путин Кадыровс дӀатиттина уьш, шайн гондахь. ТӀаккха Путина дуьхьал болу цхьацца берш Россия чохь. Генералаш, Патрушев, Матрушев, цхьаъ суна уьш муьлш бу, шаберш. Уьш хӀара нах Ӏадбуьтуш бара пока Кадыров там порядок наводит, вай ду, самый главный наша вай ду шуна цигахь. Нохчийн къам ду шуна вай цигахь. И ду шуна шадерг а. Вайна тӀехь Ӏуналла дан, вайна тӀехь бежӀо, пастухиш хила, вайна тӀехь чабаниш хила гӀерташ, вай баранчаш бина, вайна тӀехь чабаниш хила гӀерташ бу уьш. БежӀо, жаӀу хила гӀерташ бу уьш вайна тӀехь. Вай къомах болу нах бу шуна уьш. Юха Кадыров дӀа а ваьккхина, Ӏедале ваийта, керла ницкъ бу. ТӀаккха и цхьацца берш, Путине дуьхьал берш, уьш муха бу? Западе царна заигрывать деш бу. Царна хаьа Украине пал буй хилларг, Россия ден мерий вуьйцуш хаьа, шадерг а ду. А вайна яхийта лаьа и ден мерий. Дика ду и яхча ден мерий. ТӀаккха цара хӀинца и Алхановари, Малханова уьш подтягивать бина. ХӀинца шуна ма-гарра еш атака ю Кадыровн, плотно еш атака ю. ТӀаккха и дӀа а ваьккхина, Кадыров дӀа ма ваьккхинехь, Путин маллур ву, Путин малвелла цуьнан уже къамел кхечу агӀор дан йиш хир ю. Реально угроза ю Кадыров. Дийнахь, буьйсанна кечбеш, тренировкаш еш нах бу Кадыровн. ХӀинца и хьагайтинарш бара и салти, и грузовикаш тӀехь дӀа а бахана. И грузовикаш чохь, цхьацца йолчарна чохь, вуй уьш, обогревателаш яц, гӀаьскхи Уралш йий, цхьа, вуй, Патриот йий, УАЗикаш йий, декъаза пал бу. Цу чохь буьйса яккха а даже, гӀуре ву буьйса яккха, хьуьнхахь шийла буьйса яккха. Царна и болх бу цара беш берг, Кадыров дӀаваккхарш. ТӀаккха хӀинца и новый Патрушевский, Матрушевский, и шайолу и хӀумаш, цара хӀинца поддерживать бан болабелла. И старинаш буй, вайн дуьххьара тӀом чу беанарш, уьш поддерживать бан буьйлабелла. Внутри России, Россия чохь болу разный генералаш. ХӀунда аьлча шайга уьш дӀабалур бац, кхаьга дӀабахийта беза уьш аьлла. Иштта чуховш бу. По идее, хӀинца, короче, Кадыров массо а агӀо мостагӀий а болуш охьахиъна Ӏаш ву. Массо а агӀо. Вайца а зулам ду цо дина, мо ямартло ю цуьнан, дегӀа а ваьлла, гӀазкхашца а ваьлла, вай дайана цо. ХӀинца Путин шайна юкъахь ийгӀана, цӀе барт ийгӀана, хӀунда аьлча миллиарды зенаш ду хуьлуш. Миллиардераш ма бу, и генералаш, ФСБ, военный, уьш шаберш а чӀогӀа таро йолуш нах ма бу, дуккха рицкъ долуш нах бу. Оцу массо рицкъах бовлуш бу уьш. ТӀаккха сан кхетамехь ду ас юха а бохург, Кадыров лелош дерг. ХӀинца передел ян гӀерташ бу. Путин дӀа а ваьккхина, и шадерг а, тӀаккха Путинна тӀе хӀоьттинарг инзаре боккха ницкъ бу. А Путинан хӀун план ю? Администрация президента, Кадыровый, мила вара, Рушайл, Шойгу вуй, министр обороны. Арми шайга а яц. Ю, за Путина ю, бохург деш а ю, министр обороны. Путине цунна тешаме ю, пока ву. Уггар тешаме чу беш ма буй обычно тешнабехк, пока ма чӀогӀа тешаме ву бохуш, хьавогӀуш. Йо, цо тешнабехк бу. ТӀаккха Путино хӀинца хӀун дан мега? Я кхара победа а яьккхина, Кадыров го дӀахьокхур бу Кадыровн царна. ХӀунда аьлча дукха информаци, информированный саг ву, кхунна хууш саг ву. Цуьнан го дӀацӀанйийр бу. Я Путин са хӀорш эшийр бу. Вот и вопрос ду цигахь лаьтташ дерг. Иштта боккху суна. Хуур ду-кх, хӀун хир ду, Дала мукъалахь. Далла гӀолехь хаьа, хӀун хир ду. Дала мукъалахь. Вай нохчийн къоман гӀуллакх долуш, пайда болуш, дикачу агӀор хир ду, хӀун а хила а кхунах. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. И оцу хьоле юкъерчу Турци а ю. И ша йолу НАТО, и ша йолу и движение ю, хаза нехан санна чӀогӀа тӀегӀоьртина. Хуур ду-кх. Хуур ду-кх. Так, комментарий ши ас. Аслан, Хамзат Гилаев, Аслан, вай вовшех кхета ма оторвать вийр ву ас. Хьо от земли дукха хаза хетта, марваьллан оццул дукха веза суна хьо Делан ший дуьхьа. Дела реза хуьлда, Хамзат. Дала сий дойла. Аббас 54. Аслан, хьуна хезий, Конгресс США резолюци йина, Путин переизбраться да, 2024-чу шарахь цаьрга легитимный признать вийр вац аьлла. Хеза суна иза. Хеза, хӀинца закон дац цаьрга, просто вынести дина-кх цара иза на обсуждение вопрос. Дийца хир ду цаьрга признать. Ну, сан цхьа кхин кхетам бара, сан цаьрга аьлла цу Сенатига, ас селхана цхьа интервью чохь, круглый столехь дийцина аса. Ва хӀинца хӀунда ца во и признать нелегитимный? И нелегитимный волу, 2008-чу шарахь дӀадаьллачул тӀаьхьа нелегитимный ву-кх. Россин Конституци шозза харжа йиш яц. Медведев хӀоттийна цо, рокировка йина ша, хӀунда аьлча динарг дина, просто цуьнга диъ шо а даьккхина, юха кхин 8 шарна хьа а веана. Юха цу Медведевиг 6 шаренга яхъяйтина срок, Конституци диъ шарахь бен ма яцара Россия. Йо, Медведевс кхин 6 шарна дегӀа а йина, 6 шой, 6 шой. Мел олу 12, юха кхин 12, 24-чу шарахь. ТӀаьхьара хан ю-кх цуьнан чекхйолуш. Шен 24 шо хан дӀаяьккхина, хӀунда ду цо, ну, иза легитимный ца хилла, ну, удар ю цара цунна еш ерг. Иза Путине дуьхьал болу гӀаьскхи буй генералаш. Къам дан а дац шуна. ГӀаьскхи къам, там, цуьнан цхьа а дош дац, цуьнга ладугӀуш саг а вац. Айса дуьйцург цхьа а со иллюзи сан яц шуна, суна хаьа шуна, карча йиш юй, шадерг дуй, тӀаккха юха. Ас йийцург теоретически выкладка ю шуна, теоретически, со многими неизвестными, хӀунда аьлча муха дерза йиш ю. Просто предположение ю вай еш ерг, дуй, как, вероятно, возможно. Вай хьаьжча. ТӀаккха Путино хӀинца хӀун дан йиш ю? ХӀинца шен чохь бу цунна и дуьхьал болу генералаш, уьш поддерживать еш хӀара Запад ю, тӀаккха Навальный уже кечвина волуш ву, давай, хӀинца Путин дӀа а ваьлла, Навальный ваха а вина, всё, вот хӀинца демократия ю, свобода ю, хӀара ду, важа ду. Вайна цунах хуьлуш пайда бац, суна вай интерес ю, интереснинаг. Суна вайна хуьлуш болу пайда бу цунах. Навальный цига вагӀа, Патрушев цига вагӀа, вайна цунах интерес яц. ХӀунда аьлча вай маьрша ца до, маьрша ца долуш вай жоп ца дело. Илларионов вагӀахь наг санна, Илларионов вег вагӀахь, цунах цхьаъ хила мега, но ца хаьа суна, вогӀур ву вац, дуй, цац. Тамашийна хӀумаш дуьйцу цу наггахь. И мила ву, ну, ша берш бара уьш бам, шай Россияна ойла еш бу-кх уьш. Вай муха ду вайна ойла? Цара шайн, цундела вай цхьаннена бехк ца буьллу. Иштта хуур ду-кх, ну, хьагарехь, ас хьалха а йийцина и сценарий, суна хьаго развитие событий, Путин шен Ӏедалехь виса а вуьйш, хӀума дан гӀерташ ву. Граница дӀа а къевлина, интернет дӀа а яьккхина, YouTube дӀа а яьккхина, шайга раз аьлла дӀа а къевлина, Украина тӀелата хӀинца тӀелетта а, эскар чу а дахийтина. Цига дан дезарг адам ду де дезаш дерг. Пролить большую кровь, доккха цӀий Ӏано дезаш ду-кх. И доккха цӀий Ӏанийначул тӀаьхьа, ас олу-кх ара а волий, аша, короче, хӀун леладо, хьо нелегитимный ву Путин, хьан бакъо яц, хӀокхул адам дийна, тхан хьакхоьхьуш бойуш тхан нах бу, бойур ма буй, гӀаьскхи чу кхечу украинаш ма буй, кечбелла Ӏаш, джавелинаш кечйина, ша йолу герш кечдина. ТӀаккха, хьо враг народа ву, хьо иностранный шпион ву, хьалха ма-хиллара, смерть шпиону аьлла. И начнётся массовая резня. Вот оцу тӀе догӀур ду аьлла. Теоретически оцу тӀе хир ду аьлла хета суна иза. Оцу тӀе догӀур ду аьлла. Оцу метте хуьлуш санна, вай задача цу юкъе ца хьакхадалар. Кадыров дӀавохку бохуш, вай къам хӀаллакдан мега. Вай Кадыров поддерживать ван мегаш дац, категорически. Россия, вай нейтралитет хила езаш ю шуна, вай къоме. И Кадырове беллой, гӀаьскхи армия, Россияна тӀе болх беш болу нах буй, цаьрга а боху. Шай ма-хуьллу, шай Политически позици ма ала, кадыровца ма ала, Кадыровна дуьхьала ма ала. Кадыровна дуьхьала алахь, Кадыровс дӀахьокхур ду шу, кадыровец ду шу алахь, Кадыров дӀахьакха бохучара дӀахьокхур ду шу. ХӀинццехь гулъеш информаци, определять беш, кто за кого. Пассивный хила веза шу кхинца, полный нейтралитет. ХӀунда аьлча шу сотрудникашах, шу къам дацара шу, хьуна бакъдерг, шуна бакъдерг хаа лаахь. Цу гӀаьсашна болх беш ду. Къам дацара шу. Амма шу царна дуьхьал хӀиттина, цхьа агӀо шу лаца дуьйладелча хенахь, шу адам цхьа боестолкновениеш хила йолаеллачул тӀаьхьа, цхьа адам арадала доладелча, цхьа гӀатта доладеллачул тӀаьхьа, адам ду цигахь хӀаллакдийна дерг. Дукха дерг. Шу сотрудникаш-м дукха дац, шу-м довдар ду, цхьа жима герзаш хӀумаш ма кхоьссина. ТӀаккха зачисткаш йой, байа безий, чубохка безий, хӀара дан дезий, важа дан дезий боху. Адам хӀаллакдийр ду. Иза ца хилийта, полный нейтралитет, дин къоман пассивный хила деза-кх вай. Как заложники, как ведёт себя заложник. Ничего не знаю, ничего не вижу, ничего не слышу. Сан цхьана хӀуманца бала бац. Вот. ХӀара позици хила езаш ю-кх вайгахь. Шуна хала ма хета, не вижу, не слышу, не сан бала бац. ЦӀа берш буьйцу шуна ас. Ца буьйцу кхузахь берш, арахь берш, наоборот, активный болх беш бу. Арахь берш. ЦӀа берш бу шуна ас буьйцуш берш. Даже сотрудникаш буй, уьш пассивный хила. Ас шуна советовать до шуна, хӀунда аьлча шуьгахула лаьна и вай къам хӀаллакдийр ду шуна. Цундела иштта и совет ду, хӀунда аьлча цӀий, в любом случае, цӀий ца Ӏийначу дӀадоьрзур долуш хӀума дац. Не нохчийн цӀий, вообще Россия, гӀаьскхийн цӀий. Вайга тӀом бан Украине гӀо эр ду шуна, юха хӀун аьллинчаг гӀо эр ду шуна, цига а ца дахар. Ну, къам-м гӀур дац цига, шен вуьйцуш верг цига дӀа а вахана шена лаахь, шена луург дахьара цо. ГӀаьскхашна тӀе а хӀоьттина, я Путинна хӀоьттина, я Патрушевна хӀоьттина вуьйцуш валахь, цунах эхь дац, цунах къа а дац, бакъдерг бакъ хила деза, но шен хьекъал дацахь, корта бацахь, шена лаахь ву-кх иза. ТӀаккха суна хаьа, цу юкъахь болу сотрудникаша муха нисбелла бу а хаьа суна, муха бахана бу а хаьа суна цу юкъе нах. Хьал уже 20 шо сов вай мохк оккупацехь бу. ТӀаккха шен чуьра цхьаъ вийча кхинаг ца вийта вахана, шаьш хьийза ца байта бахана, Ӏедале балха ца вахча, цхьа хӀума дӀа а ца доьду аьлла, иштта бахана, уже цу тӀе даьлла лаьтташ ду хӀара, хӀинца вай цхьаннена а мила бехк бац цу тӀехь, хӀинца хӀара дар дара аьлла. Но вай Ӏедал дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, маьрша нохчийн Ӏедал дӀахӀоьттича, гӀаьскхи Ӏедал, герз буьйна долуш долу Ӏедал араваьлларг вуй, цхьана Ӏедал балахь болх беш йиш-м хир яц, и ма хаьа суна, шу куьйгаш тӀехь цӀий дацахь, цӀий далахь тӀаккха жоп дала дезар ду, кхоранна са а дезар ду, шу а дезар ду, массеран а дала дезар ду. Бехк боцуш саг вийнарг вуй, цо жоп дала дезар ду, нохчийн къам хьийзинарг. Иштта цхьа хьал ду ситуация. И оцу хьолан поле юкъа американцаший, туркаший, шаберш а дӀа тӀегӀурташ бу. ТӀаккха Путино хӀун дан мега? Оццал болу ницкъан дуьхьал. Граница дӀа а къевлина чохь, репрессеш еш, нах буй, шадерг деш. Цо хӀун дан мега? Цо Китайга гӀо деха мега. Китайна полностью со шу ву-кх шуна. Шуна латта дезий, латта лур ду, контракташ езий, контракташ лур ю, газ езий, газ лур ю, нефть лур, ша долу хӀума лур ду. Шеца дика хила, шеца муьтӀахь хила, ша валлалц вагӀийта ша, ша вагӀийта, шен доьзалш багӀийта, царна тӀаьхьа бисинчарна иштта. Дальше развитие. Оцу направление. Я гӀерташ ву аьлла хета-кх суна хьагуш долу суртехь Путин. Дальше дерг, хиндерг Дела ша воцучунна ца хаьа. Дела ша воцучунна ца хаьа. Так, аса Так, получается, кто хочет сесть вместо Кадырова, будет создавать свои госструктуры или оставить старые? Ага, Арслан. Келланаш йийр ю шуна. Келланаш йийр ю шуна. Кадыров Ӏедале веача, иштта даима хуьлуш ду иза. Даима кхечу а хуьлуш дан а дац. Керла хьавеана волу саг вуй, Сразу и цхьа эволюционным способом олу цунах, иштта хилча-м, аш цхьа резко изменение хир яц. Но цигахь то революционным бен хир дац. Революционный, ну, хила мега эволюционно, просто Путин цхьана хӀуманна тӀехь лаца а лаьцна, дӀаваккха Кадыров аьлча, и дӀа а ваьккхина, дӀахӀоттаве там, например, Алханов. Алханов дӀахӀоттийр ву, тӀаккха Алхановс цхьацца воккхуш иштта дӀабаха мега. Дукхахберш бойур бу, чубухкур бу. А вуьш иштта балхара уволить веш, там, разный иштта хӀумаш дийр ду. Цундела керла хьавеанчо ша йолу структура зачистить йийр ю. Ша вега Инстаграм чохь кадыровец вуй, мудыровец вуй бохуш верг вуй. Цо и шен суьрташ къайладохур ду кхунна тӀетаьӀна. Но дуьхьало йийр йолуш, пока ницкъ алсам болуш, пока хьагучу положение Путиний, Кадыровний бу. Но цаьргара и шадерг хьадахкеш веш, цхьа го жим беш, жим беш, жим беш бохкуш бу, садукъ еш. И цара дийр ду садукъ. Цунна арабаьхна бу цо, аьлла хета суна Кадыровс, со волуш ву шуна, хӀара сан эскар ду шуна, со аравийр ву шуна. Аца ара ваьлча, и лаьмнаш кхолла, грузовикаш тӀе йоккхий машинаш тӀе, УАЗикаш тӀе хьалаоьхуш бу-кх уьш, дӀахӀиттина байракхаш эцна хьала, параде баханчу санна дӀахӀиттина. Латта гойтуш вайн, гойтуш бу уьш. Вайн гойтуш бац хьала, генералшна гойтуш бу, кхечарна ша типа шен эскар долуш ду, дуккха а машинаш ю, дуккха а цхьа БТР яра пекъар. Уьш хьо цхьана квадрате араваьлча хӀинца, уьш дӀахӀиттина лаьтташ бу-кх уьш. Квадрат чу екъна ю, вай дина лаьмна шайга по квадратам, по секторам екъна ю. Аш иштта пограничникаш бу, ФСБ ю и. Пограничникаш бу полностью, Грузи граница, массана. Цу лаьмнашка. Хьо цхьана квадрате, вукху квадрате ваьлча, сразу а рация дӀа а тоьхна дӀаала дезаш ду, со хӀара ву, хӀара ву, со оха квадрате ву аьлла. Хьо цу квадратера араваьлча, автоматически хьо миномёташ, гӀаскхаш накрыть веш ву. Иштта контролехь ду вай лаьмнаш, иштта а латтеш ду, Грузера чу ца бахкийта, кхечанхьа чу ца бахкийта. Шайн постоянно контроль еш, массана шайн дозораш хӀиттина, ну, как границу ларъеш санна, иштта бохкуш бу. Цундела цара лелош дерг, шадерг гайтарш ду аьлла хета, иштта боху суна. Так. Валерий Соловей ши шо ду Путин дӀавуллуш ву ша бохуш. ВегӀар волуш ву царь, однако, бо леча дадаш. Да, и ду. Долуш ду. Да здравствует шариатская Скандинавия, батила, батила, мама, да, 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 да. Так. Нохчий кӀант, он нелегитимный после изменения Конституции. Он нелегитимный, ма-дарра аьлча ма, нохчий кӀант, ши срок дӀаяьллачул тӀаьхьа дац. 1999-гӀачу шарахь шен цӀенош лелхийтина цо незаконно Ӏедал хьалаьцча, цу хенахь дуьйна нелегитимный ма вуй Путин. Потому что цо йинарг страшное преступление. История, ну, последняя Россия история. Иштта страшно шен къоман дуьхьа. Байина цара, враг народа вуй, иштта вуй, вуьшта вуй бохуш. Ну, вуьшта байина хир бу цара просто, суна ца хаьа. Дагадаийта деза, я лаха деза, иштта дара дацара аш. Но Путину, Патрушеву динарг инзаре доккха хӀума дара цу хенахь. Цу хенахь дуьйна уьш нелегитимный ма-дарра аьлча дуй. Так, хьо нийса ву, ну, царна кӀордийна и легитимный вуй, виде боху Ӏаббас. Да, иза ду. Аду Давлетук, Боже, храни Америку. Амин. Соьга хаьттича, Путин самый оптимальный вариант, цо шен выступление йолуш всегда дин хьалха. Да. 150 тысяч российская армия мою Нохчийчоь, а этот выставил всех по границам, чохь болчарна ХӀун дан воллу те Кадыров оьрсийн салташна? Ну вот, и ду-кх ас дуьйцург, Кадыров ву яра, Путине генерал, гондахь болу го кхийр еш ву и генералаш бу, военный ФСБ ю-кх цигахь. Суна хетарехь, военный бу чӀогӀа реза боцуш. Военный ма буй, песх церан йогӀийр ма юй Украине чу гӀертанчул тӀаьхьа. Как найти? Для нас что Путин, что Навальный, что Петров, Сидоров и так далее, одни и те же шовинисты. Абаз, бехк ма биллахь, ас гӀазкхийн маттахь яздар. У меня по-чеченски много ошибок, когда я учился в Грозном, уроков по чеченскому языку не было. Абаз, иза беда са ю кхо. И дега сатесна ву-кх шу массо а санна, бо орци Муслим. Асан, когда попытаются те самые генералы убрать Кадырова? Last Samurai, последний самурай, ву ша бо. И ца хаьа суна, когда попытаются. И ца хаьа. Гона юкъехь тешнабехк бу-кх царна бан безаш берг. Вот иштта хир ю-кх. Даиман хилла ду. И Россия кхоллаелча дуьйна иштта ду-кх церан. Хьуна уггар уллерчо беш бу-кх царна тешнабехк. Цундела и го Путино цӀанйийр бу. Кадыровн шен го цӀанбан йиш яц. Кадыровн Даудов дӀаваккха йиш яц. Шена юххе хӀиттина болу нах, уьш дӀабан йиш яц Путин, Кадыровн. Да, он попросить может администрации Путина тӀекхаьчча, и Даудов бале ваьлла шен кхийнарг дала, бале ваьлла, хӀара ваьлла. Но Даудов ша хьуна дуьхьал хӀума ца бо, ша хьоьца ву, ша гӀарчӀал ву, ша а бохучун тӀехь ву, Рамзан Ахмадович, там, наш президент бохуш, къамел деш, аш ма вуй вай президентам. Вац хӀинца, глава наш, вай паччахь, иза вар бу, аш ма вуй. Цундела цуьнгара цхьа явна цхьа дала а даьлла, ажал хӀара суна иштта ямарт ву аьлла, Путиниг цо дӀаолла, дӀавоккхур вуй. Шен и дӀаваккха бакъо яц. Председатель парламента отдельная власть ма юй, законодательный, исполнительный, судебный, там, екъа ю бохуш ма юй власть. Как бы, на самом деле. Иштта ма дац и. Цундела цара шайн Путино и го цӀанйийр бу-кх шен. Вот иштта хийцало-кх Россия Ӏедал. ХӀинца и Абдурахман Авторханов книга йоьшуш ву-кх со, хӀинца тӀаьххьарниг, от Андропова до Горбачёва аьлла. ЧӀогӀа интересно ю шуна, еша, дукха хӀуманах хетар ду шу хӀинца долу хьолах, йоккха а яц шуна, хала а яц шуна еша. Цо цу тӀехь боху, даиманна Россия иштта хилла дуй. Даиманна вуьйш ву-кх Сталин вийна, и Хрущев сместить вина, Брежнев, хӀинца, Брежнев Ельцин санна споить вира. Цунна меттана Андропов веара, Андропов, Черненко веара, Андропов веара, тӀаккха Черненко веара, тӀаккха Горбачев веара. Иштта цхьа Медведева тайпана саг вогӀур ву-кх Путин дӀаваьллачул тӀаьхьа. Отравить ца веш, вен а ца вуьйш Путин дийна виса. Иштта цигахь и хьал иштта нисло. Путин Ӏедал муха дара? ХӀинца вертикаль власти олу иштта цо, цуьнан подчинение ду. Иштта дац и, иштта цхьа хӀинца приказ дӀало, выполнить до, иштта выполнить до, иштта цхьа вертикаль боху. Иштта дац и Ӏедал. Путинца и разный группировкаш яра. Разный генералаш бара, Патрушев бара, Чемезов бара, муьлш бара, дукха бу-кх уьш, тайп-тайпана, бес-бесарна, основнойнаг Патрушев. Путинца дӀахецна, цхьана хӀуманна юкъе гӀурти Путин, всё, ша верг дӀаволу, администрация президента и Путинигара ду аьлча. Вуй, Иван Васильевич вуй, Владимир, ну, шайн цӀе йицъелла суна цхьаъ вара-кх, Сергей Иванович вара шен цхьа ЦӀе йоккхурх ца, иштта цӀе ца йоккхура, Путин ца олура. ТӀаккха Сергей Иванович ду, я дагадаа яздайша, суна йицъеллачунца яздинера кхин массана. И олура Путин. ТӀаккха Путинан и деза аьлча, всё, цу юххе сага вогӀуш вац, и Ӏаддуьтуш ду. ТӀаккха иштта группировкаш яра, несколько группировок. Уьш буьзна, цаьргахь ницкъ бу, цаьргахь ахча ду, шадерг а ду. А Путин как рефери царна тӀехула лаьтташ вара. Цуьнан шен арми ю, группировкаш дагайогӀу шуна, Москва муха яра? Москва, Петербургехь, Ореховский, Солнцевский, Казанский, Чеченский бохуш группировкаш яра. Путинан чеченскийниг ю. Самый чӀогӀаниг хилла даиман чеченский яра бандиташ. Уьш КГБ-но лелош бара дукхахберш. Царна шайна хаа ца хаьара, шаьш лелабо ца лелабо. Но цу хенахь уьш полностью контролировать беш, царна гӀо деш, уьш чу ца бухкуьйтуш, ларбеш, шайн гӀуллакх дойтуш лелабеш, иза Атлангириев бохуш вара, Мовлади Атлангириев. Иза кхиберш, кхин а яра уьш цигахь. Чубайси а яра шен группировкаш. Кхечара а яра. Чубайс вара нохчашца цхьаьна болх беш. Иштта хьал ду, иштта ду Россияхь долу хьал. Цхьа законный власть, хӀинца парламент и судебная система, это всё имитация. Это не настоящее. Шен система государственная дӀахӀоттийна, дукха хенахь дуьйна дӀа йолуш ю и, болх бойту цуьнан. Но хӀораниг кормиться дойту. Никто никому не мешает. Ну, есть ещё орган, надзорный орган, прокуратура ю, внутренняя служба ю, контроль йо цара. Хьалаца визаг, хьалоцу, тӀе тӀех ца бовлийта. ТӀаккха массарна ле йиш ю, вовшан дойнаш дагӀа йиш ю, кхин дийца йиш ю, важа дийца йиш ю, Путине хӀума ала йиш яц. Иштта дара всегда правила, Путина иштта дӀахӀоттийна. Со Ӏадвита, кхин шайна юкъахь шайна луъург къестаде. А цхьа гена а даьлла, хӀун ваьлча тӀаккха Путино хьакъ кхойкхий, охьаховш бой, хьо Ӏадъе, хьо нийса ву, хьо харц ву олий, он как рефери решал. Иштта ю цигахь йолу ситуация. Что Путино там цхьа хӀума меттахдолуьйтуш дац, Путин, короче, там, гӀа охьа ца дужуш, Путиниг ца хаьттича диттийра бохуш ду. Иза близко дац. ТӀаккха Путин банда уггар чӀогӀаниг ю. Кадыровский, гондахь бина. Дийнахь, буьйсанна тренировкаш еш бу. Президентс отель чохь, квартирашкахь, Одинцовохь, Подмосковье. Цигахь Ӏаш кадыровцаш бу. Путинан нах бу. И кадыровцаш боцурш бу кхин а Путинан царна нохчий. Разные. А есть и другие нохчий. Цхьацберш военный бу. Цхьацберш ФСБ бу. Цхьацберш, короче, цаьрца, вукхаьрца цу юкъа иштта йоккха, короче, система ю церан цу юкъа. Вот оцу дуьхьал вала веза цхьаъ, хӀотта веза Путине дуьхьал. Со хӀара ву, со хьуна дуьхьал вер ву, аьлла, цхьаъ дуьхьал вала везаш ву Путине. А ишттаниг вац, не хватает. Не хватает, душка не хватает. Ну и Путин сразу же уничтожить веш ма вуй. ТӀаккха хӀинца ведда Литвиненко вийра, масийтта миллион доллар доьшу, Полони а тесна. Англица дов доккхуш, центре Англии, Лондона ядерный террористический акт еш, масийтта бӀаьсаг отравить веш, и здание, и Миллениум отель чохь, и кофе цара ресторан чохь мел йолу, и ша йолчу заменить, къаьхьа де доккха хӀума дара цига динарг. Просто вайна хьан ца хезара иза, гӀазкхийн матте даьккхина дийцара иза. Лондоно дайара иза. Потому что оцу Лондоне заигрывать деш, и Англи, Путин Ӏедале валавеш, Путинан гӀо деш хилларш английский спецслужбаш ю, американский хьан хетарехь ю, кхуза европейский, западный спецслужбаш ю. Ну, и шаберш друзьяш болуш, давайте терроризмом бороться. А Путин, ой, террористаш бу-кх уьш, хьовсийша, домаш лелхийта цара. Амма Дэвид Саттаро ма боху, ша запрос яхьийтара ФСБ, ФБР боху, ЦРУ боху цо, даг ца догӀу суна цо мича бара. Шайн спецслужбе элира цо. Ца делла-кх цара цунна жоп. Типа, ну, они дали понять, тхуна хаьа иза. Тхуна хаьа и хьалелхийтина цӀенош. ТӀаккха, они а тӀе гӀаьскхашна уьш ца, шош а тӀе хӀорш гӀаьскхашна гӀуллакх деш ма буй. А то, что хьал цигахь внутри России дерг, ой, это сугубо ваше личное дело боху цара, шу гӀуллакх ду-кх. Шайн лаахь къастадехьа, шайн следственный органаш ю шу, ФСБ ю шу, прокуратура ю шу, Министерство юстиции ю шу, хьалаьций чу бохка. И иштта хьал ду. А хӀинца хӀара гиъ хааве лелийнарг, он понял, ага, ша ловзуьйтур вац боху Путин. Путину ша берш обвести бина уьш вокруг пальца. Он просто обвёл их, обманул он их просто. И вот мы имеем то, что имеем. Корону мы имеем, угроза ядерной войны мы имеем, Украине войну мы имеем. Уже десятки тысяч убит, 13 тысяч Украине саг вийна. 300 тысяч Нохчийчохь вийна, Грузия вийна, эзар сов саг. Дукха нах бу байъан, Европехь бойуш бу. ТӀаккха хӀора группировкаша Европехь шен вий везарг вуй, ГРУ-но шен дӀаваккха везарг дӀавоккху. Цундела вочу верг, предатель верг, и строгий правила ю. Путину царна дӀагойтуш, ФСБшникашна дӀагойтуш, шу предательш довлий, шу тхуна дуьхьал довлий, тӀаккха шуна иза дийр ду шуна аьлла, иштта вийна вара Александр Литвиненко. Чтобы пока хӀара хьо суна дуьхьал ваьлла. ХӀинца хьо Путинин, хӀинца со ву Путинин луьйш Ӏаш. Вот хьо Путинин лийр ду опасно Россия. Россия ду, кхуза ду. Но со церан структура юкъийр вац. Цу юкъийр со хьа а ваьлла, со предатель ваьлча, со первый цель вара. Со первый цель. Но иштта а ву со цель, потому что и взрывы домов ас Путина а вуьйцу, Патрушева а вуьйцу. ХӀунда аьлча цхьанне агӀо лаьтташ делахь, цхьанна цхьа вукхара прикрыть вина ца вуьйш, висмегаш положение ма юьйцу. А иза ша йолу ФСБ, и ша йолу Россия фашистский ю боху, иза приблизительно Дудаевс дуьйцург ду, Докка Умаровс дийцинарг ду, Шамиль Басаевс дийцинарг ду, Аслан Масхадовс дийцинарг ду. Царна массарна врагиш бу боху. Ну, как вариант угрозы, да? Цундела цара шайна юкъахь лардо, тӀаккха плюс кхин царна юкъахь патриоташ бу, шайн гӀаскхий Россия дош хеташ, шаьш чӀогӀа великий нах хеташ, шаьш бокъала, шаьш цхьа хӀумаш хеташ нах бу царна юкъахь. Летар болуш, лийра болуш, ишнаш бу царна юкъахь. Ну, а лакхара тӀехь берш, уьш шайн Ӏедал карахь дерш. А лахара берш есть и патриоты, и такие, и сякие. Ну, церан карахь кӀад дац, уьш чухахкар биг. Ну, они уьш бовда мега, де бовла мега, се бовла мега, Европе дӀабаха мега, йина преступленеш йийца мега. ТӀаккха уьш гучуяьлла йолаелча, доккха зен ма ду царна хуьлуш дерг. Цундела и нах цара иштта бойур бу. Так, ас дукха-м дуьйцу ас, шу вопросаш ца дуьйш. Просто иштта дӀадийца волавелча дӀадуьйцу со. Ас системан дуьхьал ваьлларг считается, система, со ца кхийтаро. Жено. Аса система юкъахь хилла араваьлларг вуй, иза предатель луш ву. Присяга а луш, царна юкъе вахана, цара лелош ву, тӀаккха иза любой ценой вий везаш ву-кх. Я хьуна хаьа, я суна хаьа. Ну, короче, хууш ду-кх. Любой ценой, хан яьлча, 10 шо даьлча, 20 шо даьлча, цара преследовать ву. Простить веш ву а вац. Хьал Суворов бохуш ву-кх, резун, ГРУшник хьал хилла, мичахь Лондоне Ӏаш. Цхьа писатель ву-кх иза. Цо боху: «Вход рубль, выход два». Хьо шайна юкъе дӀаволу аьлла царна хаьий, только через крематорий. Иштта бен араволуьйтуш вац. Иза вайн хаьа. Цундела иза Делан мостагӀий бу. Вай уьш дӀадийца деза. ТӀаккха кху Западехь, цу Америкехь, цу Англехь нормальный нах бу. Шайгара гӀалат даьлча, гӀалат даьлла ала хуур долуш, доьналла тоьар долуш нах бу. Кхетам болуш нах бу. Кхарна йолу угроза вай объяснить ян еза. Патрушев, Навальный, Путин, уьш шаберш цхьаъш хилар дӀадийца деза. Царна метод замена Путина на Навального или на Патрушева Цхьа а хийцам болуш хӀума дац шуна, угроза ю шуна царех. И угроза шу дӀаер яц шуна, пока и не демократизируют Россию. Пока Россия не станет свободной и демократичной, она представляет угрозу любой цига саг вагӀа. Потому что Путин дӀаваьккхича, он просто рефери. Кхин рефери а цига хӀоттийна, и группировкаш юьйш ю, и нах бойуш берш, и тӀемаш бохуш берш, и шадерг лелош дерш, уьш цхьа Путин вац, система, и вай объяснить дан деза Запада. Царна ца йойзу, они не понимают многих вещей. И хӀумаш кхета деза. Кхечу берш а бу шайн интерес йолуш. Ну, вай объяснить дича, шуна хьовсийша хӀоьттина, кхин хӀун угроза ян еза шуна? Кхин хӀун дан деза шуна? Кхин мел гена дала деза? Корона а йича, атомный бомба тухур ю аьлча, шадерг дича, Лондонехь новичок использовать деш, Солсберехь хилча, Лондонехь ядерный теракт деш хилча, хӀун ю хӀара, посольство чу цхьа радиозвуковое оружие применять деш, ЦРУ беллошан зенаш деш хилча. Кхин хӀун дан деза, Путин дӀаваьккхича хийцалур ма дац иза. Иза моьтту царна хийцалур ду, что церан шайн цуьнгахь агентура хир ма юй церан. Но иза целый система ю иза. Цу Путинал хужинаг ван мега окху для Запада. И Запад цунах кхуьйу, например, Патрушев хуже ву цу Путинал для Запада. Хотя хӀинца Патрушев зудал хьийкха волавелла боху. ХӀинца уже он начал чӀогӀа серьёзно муша баьхна. Арми военно-промышленный, стратегическом плане российской армии, аса хӀинца цхьа цитата яьлла шуна оцу книги тӀера. Собар делаш. Карийрий теша цхьа цитата йинийра ас. Эцу книга тӀехь ша ега цитата ю. Просто таханлера де шуна хаа лаахь, и просто и книга еша еза. Карийрий яц суна. Своими словами дӀаолу ас. Сталиний, Хрущевий дӀаваьллачул тӀаьхьа армия не подчиняется в стратегических больших планах, она не подчиняется генсеку. Генсек подчиняется армии. ХӀунда аьлча ахча чу тоха дезаш ду. ХӀинца армин ахча дӀахуьйтуш ду, и ахча Путина вайна сацадан йиш яц. И ши инвалидаш хӀинца коронах леш, инвалидаш боху, пенсионераш, пенсионного возраста нах. Уьш алсам ла мел ле ахча алсам дуьсу. ТӀаккха на вооружение, на генералша ахча чу детта дезаш ду. Уже замкнутый круг ю и. Там деваться некуда, дӀахийца дезар ду и ахча. Ну и, конечно, надо сделать чистку. ЧӀагӀбелла охьаховшийна Ӏаш берш буй, уьш дӀалахьа бан безаш ша берш а. Уьш дӀалахьа беш, царна метта богӀун берш а, уьш байинарш бу, чу бухкхий, байа беза уьш. Генерал верг, министр верг, кхин верг, случайно вуьйш, иштта вуьйш, юха репрессеш еш. Уьш юха дӀа ма баьхнехь, хӀорш керланаш хьабоху. Керланаш охьа ма ховшнехь, жима хан йолийти, ю уьш зачистить бо. Вот хӀинца хан ю цу хӀуманна тӀекхочуш. Это репрессеш, уьш яйийш бу уьш. Так. И дальше будем иметь все новые и новые вирусы, боху, как найти? Абсолютно верно. ХӀинца корона, ковид-19 яра. Юха хӀинца дельта ела. ХӀинца юха цхьаккх ела Германия. Германия, ну, газ, трубопровод проблемина. Уже третий, кхозлагӀа ю, йоьалгӀа волна ю. Германия уже оцу ковидан хуьлуш ерг. Просто совпадение хила йиш юй, Германино сацийна, Американо сацае аьлла, и трубопровод чу йиллина, шадерг ди чекхдаьккха Путино, шен ахчанаш, Шредер ма вуй цуьнан Газпром чу Ӏаш, Шредер канцлер хир ву, цуьнан связь ю, Штази ю, миллиардами ахчанаш ду, чу детташ шорта таронаш ю. Чекхъяьккха санкцеш чу тоьхна, законными методами би Америка йиш ма яц, теракташ яй, диверсияш яй, Шредер взорвать вай, Шредере нах там застрелить бай, и хӀумаш леладо американча йиш ма яц, гӀаьскхаш лелийр дара иза. Цхьа шиъ-кхоъ вен вийна, ша верг кхийрийр вара. Американча иштта яц, церан иштта методаш яц, пока яц. Но хьан хетарехь, цу тӀе балан бийр бу Путино уьш. Иштта шайн отстрел яллалц уьш совцар бац. ТӀаккха хӀинца юха а коронавирус юлелла. ХӀокхул йолу йоккха Европе юкъа, юха Германия хӀунда юлелла иза? ХӀинца цхьа новый штамм ю Германия яьлларг. Мел велла уже 100 тысяч заражённый ву, 100 эзар заражённый ву, резко цхьа масийтта эзар уже велла. Чу етташ ю, чу етташ, чу етташ, короче, волна за волной больнича чохь уже меттигаш бац Германия. Цхьацца меттигашкахь. Иштта хуьлуш ма яц, и кхечанхьа ца хуьлуш, цхьана Германия хуьлуш. Иза вайна хаьа, кхеран спецслужбашна хаьа. И аьлча Россига тӀом кхайкхабо беза, тӀом кхайкхабо атомный оружие йолуш Россия ю. ХӀун дийр ду? Ну, вот шайн цхьа кийчам беш, шайн цхьа хӀуманна бохкуш бу-кх. Де, ас дӀалийсира шуна. Ассаламу алейкум, Асан. Насчёт армии России ничего не значит, духу нет, а поэтому хорошо знать генерал армии России Жохар Дудаев Сайфулла. Ва алейкум ассалам, Сайфулла. Церан дух мел ю ца хаьа суна. Дукха бу уьш. Анза, так. Иза вуьтур вай, Фриман, хьо вийша эцча вара со. Хачулаев полезный идиот или он всё знал? Чечен, чеченец. И хаттийс Хачулаев. Асан, когда вы пытаетесь так? ХӀинца Африкехь массанхьа хьал колодаш йохуш цхьаъш бу, колодаш йохуш бохуш леладеш цхьа хӀума ду. ХӀунда йоху колодаш? Дагестанехь нах ца бой, дагестанский цхьа проповедникаш цига дӀа а бахна Ӏаш бу. Я кхечанхьа проблемаш яц, я шайн Дагестанехь шадерг дӀанисделла лаьтташ ду, я Нохчийчохь дика ду шадерг колодаш ян вай даха, и кхидерг леладан. И шадерг леладеш. Уьш ша соьга хаьттича, суна хетарехь, это лелаеш агентура ю, разведка ю. Царна юкъахь хир бу шаьш цхьа леладо бохуш нах, хила мега-кх, ца хаьа суна. Так это просто разведка. Иза совет Ӏедал долуш дуьйна да, Андропов волуш хенахь, Брежнев волуш хенахь лелийна ду. Массанхьа надо делать революции, массанхьа болх бан беза. ГӀаьскхаши идея яц, хьалха коммунистический идея ю бохуш яра, а кхеран хӀинца идея яц. Кхеран идея хӀун ю? Зарабатывайте. Наёмникаш бу, давайте, хьал Вагнер, Магнер, хьалагулбо, уьш дӀабохуьйту. ТӀаккха кхаьрна мела тӀом бан а хаьа, в отличие от африканцев дуй, тӀаккха ахча а ду, герз а ду, шадерг африканча, шадерг дан ма дац, но президент хуьлу кхин цхьа африканский страна. Цуьнан го бой цо, Мали хуьлийла иза, Судан хуьлийла иза, я кхин пачхьалкхаш хуьлу, йоккха бардак Африкехь ма ю, дуккха пачхьалкхаш ма ю цига. Чу са доуьйтуш ма яц и пачхьалкхаш, оха европейский странаш дуккха хьийзина, дуккха рицкъ хьаузуш а лаьтташ континент ма ю Африка. Иза лелаеш хӀорш бу. Иза подрыв экономической мощи Запада. В первую очередь Запад ма ю, западный странаш ма ю, цу Африкехь ерш. Иза совет Ӏедало, иза методика дӀайолийна. Шайн копейка йоккху цигара, ну и дальше шай. кхаьнна зе а до. Алмаш, нефть, газ, шадерг а шайн болх беш бу-кх, шайга долуш дерг. Так, ночка Маждат, они с удовольствием тебя и меня и других куда угодно отправят во имя религии, но сами они жить хотят. Как найти? Дийца, дийца аса, вот такие свои мысли излагай, чтоб нохчи молодёжь понимала мировую политику. Может, хоть кто-то будет слушать и внимать. Да, ща. Царна гӀоли ма дара цхьа жимма кхетча дуй, цхьа жиммал вай царна мостагӀий ма дацара, иман суна. Цхьанна нохчашна ма дацара вай мостагӀий. Так. Так, так, шу ша къамел деш бу. Как найти вирус, Ӏалила ма йоккха проблема ю. И проблема ю, как найти, гӀур ду, и кхин цкъа а кху юкъе дуьнен чуьра дӀа ца далар бен вайн юкъехь. Лелар ду-кх и. Да, цхьа организм, кхин новыйнаш цхьа чу тоьхна, чу ца тухуш, цо йитахь, цу Путину цара йиса мега, а так чӀогӀа гена дала мегаш хьал ду-кх и. Посмотрим, посмотрим. Диканиг хир ду, Дала мукъалахь. Но вайн терять нечего дуьйна дац. Ирина Сувора. Аслан, ведомых много. Бакъ ду иза, Ирина, бакъ ду и. Аслан, когда попытаются так. Кер африканский вирус ю яьлла бо нохчино. Африканский яц цунна нохчино. Иза Африкехь чукхоьссина хир ю шай, вагнеровцаш буй, цаьрца дӀабахийтина шай вирусологаш, цара дӀа чухецна хир ю. Цигара, короче, кхуза Германехь чу еана ю, кхуза Европе. Со гӀаскхаш ден ду аьлла теш ву. В Дагестане столько проблем, это ужас, бо нохчи а ухза Ичкерию. А Дагестан шаьш йоккха цхьа проблема. Вай а ух цара, хьа аьлла шай Россица. Вай хьан хетарехь Кавказе царна кхин хӀуъа хир ду моьттуш вац со, вай вайна дойла. Вай ваьш ца Ӏе дуй. Вайна хӀун дан деза? Вай чӀогӀа пачхьалкхаш ю кху дуьнен чохь. Цаьрца вай дош долуш, вай тешаме а долуш, гӀарчӀ аьлла вай цхьа барт а бина, тхуна хӀара цхьа дуьнен чохь тхан хӀара кусок бен тхан латта а яцара, оцу кусок тӀехь тхо дегӀар дара, вай цхьа нормально дагӀийтара аьлла, цхьа барт бан беза-кх вай гӀу нахаца дуьнен чохь дуй. Массо а международный институташ юкъе а дахана, вай журналисташ, вай юристаш, правозащитникаш, политикаш, Ӏама а бина, кечбинаш, массо а структураш юкъе чу а боьхкина. Ӏадда деза-кх вай дуй, хӀоранигахь герз хила деза, хӀора сагахь. Герз дуй, зудчуьнгахь, сагахь, 15, 16 шо, 15 тара ваьлча, ну, жима ма ву 15 кхаьчча. 80 кхаьчча, 21 шо кхаьчча хенахь дуьйна дӀа дуй, жиммал хьекъале веанчул тӀаьхьа. Герз дала йиш йолуш дуй, разрешение йолуш, психический, наркологический, полностью проверка еш, как положено. Хоть, я не знаю, пулемёт, пушка, хьайна луъург хила йиш йолуш. Герза хьалайотта еза-кх вай республика. Маьрша саге бен герз леладан йиш яц, маьрша саг бен герз дега бен маьрша вац. Шен сий, шен са лардан хьоьгахь буьйнахь герз хила деза. Ну, и герз лело Ӏама курс чекхъяха еза, наркологический, психический чекхъяккха еза, илли-билли аьлла, дош багара хьа а даьлла, герз раз ирах кхоьссинарг вуй, тоьхна герз хьа а даьккхина дуй, всё, доккха гӀуда а тоьхна. Дуй, цхьа 10 тысяч евро штраф йо хьуна. НагӀуло герз, кхин цкъа а герз буьйна лулар дац аьлла. Строго а хила деза, контроль ю и герзанца. Арми обязательно хила еза, йоӀ ерг, кӀант ерг шарахь, баттана, кхаа баттана курс хила еза, постоянно арми хила еза, ша верг постоянно хила веза. Вай НАТО юкъе даха деза, хӀуъа дина, муха дина, я Америкица НАТО юкъе вай юкъ ца дита а, я Америкица союзный договор хила деза, военный договор. как с Японией, как с Южной Кореей, Америки. Муха ю? Иштта договор долуш охьаховша а деза. Цара вайн герз а латтийр долуш, цара вайн оьшуш долу гӀо а дийр долуш, необходимо, вайна цхьаъ тӀегӀорта. А вай а церан интересаш Кавказехь вай гарантировать ялур ю, вайга. Это уже отдельная история. Но иштта дӀахӀотта йиш ю-кх вай пачхьалкх. Цхьа да вуй, цхьа да, нохчийн паспорт дуьнен чохь лела дезаш хила дезаш ду, добиться а дина. Безвизово, миччана а вай Америкица гергарло хуьлий, массаьрца а вайна безвизовый йийр ю шуна, шайга йийр ю шуна. Не хьал тӀехьаш чу ван, через Саудовскую Аравию или через пакистанские спецслужбы или через Турцию. Ага. Напрямую Америка тӀедаху. Вай ма дуй, мотт хууш а, дийца хууш а, хӀума леладан хууш а. Напрямую. Иштта дан деза вай. ГӀаьскхаша гена довла деза вай. Аслан, в своём представлении скажи, какая военная доктрина нужна будет для Чечни? Last Samurai, суна ца хаьа хьуна представление, доктрина боху, военная доктрина. Вай мирный хила дезаш ду-кх. Да, мы вооружённый хила деза вай до зубов, но абсолютно мирная доктрина хила езаш ю-кх вай. Вот и не проходи мимо член, который 10 тысяч. Как ты, Аслан, я не согласен с тобой в том плане, что наши женщины должны проходить военную подготовку. Зударш чекхъяй Ӏамабан ца беза боху. Суна-м хета, зударий Ӏамо беза аьлла хета суна. Иш боьршначу, зударшна цхьаьна хила беза боху ма дац и. Зударш, дуккха функцеш ю зударш еш. Бакъдерг деза. Та же разведка, медицина, медсестры, лечение, шадолу хӀума тӀом беш боьршнах бала. Кхин дӀадолу герз тоха Ӏама деза зударш, дера деза-кх. Дика герз кхосса а хууш, обучение, цунах профессиональный тӀемало ца яхь, герз разобрать дан, тоха, мича тоха еза, муха тоха еза, Ӏамадан деза аьлла хета суна. И это должно быть всегда, всегда история, нохчийн къам деха, мел деха, иштта дӀадаха дезаш ду. Вооружённый нах бийса маьрша а бац, смертный казнь дӀаяккха а еза. Хотя бы на время яьккхина, вай хьа ма даьккхина. Саг вийнехь, цо 10 саг вийнехь, пожизненно, кхин дуьнен чуьра, кхин цкъа а цу чуьра аравер воцуш, набахте вахийта веза, амма вен мегаш дац. И цхьа шаг ян еза-кх вай. Обязательном порядке. Иза цхьа условие, и условие вай йича бен, окху современный мирехь вай цивилизованный дуй, вай иштта дуй аьлла, вайца ларам хир бац. Вай ларам бийца буьйла. ТӀаккха вайга догӀуш хӀума ду и нохчашка. Может быть, 50 шарахь чохь ваьлча, шен дас, шен кӀант вийначо, я шен нанас вуьтур иза. Шаркъа вичча дӀахеца везаш ма вуй иза, гергарчу наха. Вуьтий, куьйга шен цӀий саг, цӀийнах саг вийча, дӀахеца везаш ву. Оццул гуманный ду бусалба динехь дуьсташ иза. Иштта дан дезаш ду. Гуманизм ю вай хьалаяккха езаш ерг. Но при всём при этом вай вооружённый хила дезаш ду. До зубов. И по границе построить колючую стену от всех других, Тойзан. Россица ас аьлла ду-кх, Тойзан, йоккха ров яьккхина, крокодилаш хецна чу. 10 тысяч вольт электричества. Дзот шиттина, пулемётный. Дзот шиттина, вагӀуш дийш ду-кх вай. Грузица некъ баккха а беза вай. Так, вай хан чекх ма яьлла, просто цкъа кхин а дуьйцур вай, шуна кӀордаллалц, вежарий, йижарий. Халифат кхолла гӀертачарна хӀун до, болчарна хӀун до вай? Чечня не Россия. Дела, халифат хол гӀертага тахан вай къом постгеноцидный къам ду вай, вай гӀелделла къам ду вай, гӀийла къам ду вай, вай богӀарам ду, дух ю вайгахь, ницкъ бу вай, и да а ду вайца. Амма вайгахь ницкъ бац тахан. Вай мел чӀогӀа хала дала и олуш хаза ла, иштта ду и, бац ницкъ, ницкъ бац, таро яц. Таро вайга, вайн гуш ю-кх вайгахь йолу таро. ХӀун таро ю вайгахь? Тахана Украинехь вай тӀемалой, дӀалуш бу царех дош аьлла саг вац. Ӏела Бакаев бохуш, да а, нана а дийа а дийна. Аш бо бер ду. Цо цхьана юкъе а воьллина, цу хенахь ша верг вара-кх вай, гӀаьскхашна дуьхьал тӀом ца беш верг саг вац бохуш лелаш ма дарий вай. Иштта цу юкъе, может, цхьа аьлла цо, дош аьлла, цхьа нападение ца йина цара. Цу хенахь Россия ца хилла, и дӀалуш цунна даум доцуш Ӏаш ду вай. Сирия шуна гайта дезарар, юха ас тӀаьхьа гойтур ду я кхуссур ю ас чу. Сирия лагерш чохь Ӏаш бу, кавказский цхьа зударий бу, иштта бӀаьргаш гу, бӀаьргаш бен гуш доцуш, бӀаьргаш гуш дац церан. Цхьа Ӏаш бу, гӀо деш царна орца, вайгахь цхьа кӀад ма дац. ХӀун халифат кхуллур ю кху наха? ХӀун де боху цу къоме? ХӀун вай цхьа жима хьаьнца кхуллуш ю и халифат? Хьанна оьшу вай и халифат? Вай оьшу, мила ву и халифат кхуллуш? Бан ма бац и халифат кхуллуш берш. Есть Конституция Чеченской Республики Ичкерия. Вайн нохчийн къоман конституци ю. Вай низам ду. И низама вай нохчийн хӀума, вай нохчийн къам хийцадала дезаш ду. Вай я низам тӀедерза дезаш ду. Вай Россия дехаш, Россия низам лоруш верг, баккъалла а даггара и лара а лоруш, дош хеташ верг, иза я нохчий вац, я кийрахь цхьа хӀума долуш вац. И закон суна изнутри дойзу и законаш, иза лара томехь законаш дац. Хьайн гӀуллакх дан деза, кхидӀа хӀума дан ца деза. Амма иза оккупацехь ду вай. МостагӀчун гӀаьскхи закон ду и. Амма вай закон да, вай низама, иза святая святых ю. Мы, мо иза гӀаьскхи мотт лаца ца олуш аьлча, паразит олу цхьана хӀуманна тӀе а тасалой. Валлаг, вай-м тӀетасаделла дацара, вай хьа а лаьцна, шайна хьалаьцна дара. ТӀаккха вай, вайга далуш дерг, церан чотах даха дезаш, уьш вай чотах баха езаш, вай церан чотах даха дезаш ду. Цхьа а эхь долуш хӀума дац. Это закон такой. Нас оккупировали, нас убивают, и дан дезаш ду. Но и лаьтта уже масийтта бӀе шо ду, и картина, и сурт лаьтта. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу? Вай культура юху, низам ларар, цу тӀехь юху вай. Цундела, когда вай маьрша доьллучул тӀаьхьа, вай низам лар ца деш верг, цу сагехь гӀиллакх а дац, и оьзда а вац, из массо а агӀо цхьанна а тайпа вогӀуш вац-кх и, нохчийн низам и лардеш и вац, нохчийн пачхьалкхан низам и лардеш. Из, цундела вай психологически, ментально хийцадала дезаш ду правовой хӀуманна тӀехь. И низам вай лара дезаш ду. Есть Конституция Чеченской Республики Ичкерия. Есть Уголовный кодекс, яца разработать йина, доработать йина. Дуьнен чохь дукха хӀора пачхьалкхан шен Уголовный кодекс ю. Бусалба пачхьалкхаш, демократический пачхьалкхаш шайга. Охьаховшийна вай болх хьабичхьана инзаре дукха вайга, вайна бан болх бу. Закон хӀара ца меги, хӀара низам. Парламент ю, депутаташ бу, цара хӀара дӀа а даьккхина, хӀара доккхуьлу. Цундела низам тӀера ваьхнарг, вай конституци тӀера ваьхнарг, иза жоьпе озо везаш ву. В соответствии с действующим законодательством. Ара а валий ша Германехь хӀоттае алал, аса халифат хӀоттаечара, кхузахь а буьйлий, я кхузахь болчара. Аса кхуза Германехь халифат хӀоттайо, шу кафирш ду, аса хӀинца шуьга хам ца бо алал цхьаммо. ТӀаккха хьовсур ду вай, цо мел хӀоттайо и халифат, мел хӀоттайо, цо мел конституци, кхеран лар ца, кхеран низам лар муха ца до. ТӀаккха ша кхарех кхера а велла, ша и дан ваьхьаш ца хилча, хӀинца Нохчийчохь Кадыровех, гӀаьскхи Ӏедалх кхера а велла, и дан ваьхьаш ца хилча, вай гӀийла миска вай дӀахӀоьттина хилча, вайх кхера а ца велла, и дан ваьхьаш хилча, цо беш берг ца ларам бу, а ца ларам беш волу саги жоп де деза. А жоп доьхуш хилча, вай де ма деззара низамца де дезар ду. Государство — это орган насилия, ма-дарра аьлча. Государством и хьуна анархи ма яц и. Иза, это насилие ю и. Хьуна тӀехь беш ницкъ бу и. Хьуна еш, хьуна ницкъ беш, хьайн бакъонаш дӀало-кх, цхьа порядок хилийта, цхьа низам хилийта цунах. И низам хьайна товш доций, и хийца а йиш ю, митинге ара а довлар, дӀаяккха, дӀадаккха аьлла а йиш ю. Ну, цу юкъе вай спецслужбаш хила а еза, вай молланаш хила а беза. Цхьанна Европерчарна тӀе, Саудовский Аравичарна тӀе болх ца, Африкехь болчарна тӀе болх ца бе. Спецслужбаш хила еза. Вай нохчийн спецслужбаш хила еза. Уьш Пакистан тӀе болх беш хила ца еза. Американ тӀе болх беш хила ца еза. Турцин тӀе болх беш хила ца еза. Уьш нохчашна тӀе болх беш вай спецслужбаш хила еза. Иштта президенташ хила беза. ВогӀуш волу президент. Иштта депутаташ хила беза. Юкъахь болх беш спецслужбаш хила еза. Защита конституционного строя олуш ю кхуза Германехь. Verfassungsschutz олуш. Защита конституционного строя хила еза. Иштта оцу тӀехь болх бан беза-кх вай. Халифат кхучара дегӀар дийр ду вай, ма яхьара ши халифат, я шу, я таро яцара, я шу хьекъал дацара хӀинца йолу вай возможность шайна, цхьа халифат шу, я таро яцара. Ну, ца кхеташ вайга вай пачхьалкх дӀаваш, тӀаккха и низамо пачхьалкхно кхето везар ву-кх, и аьлла хета суна, кхин цхьа вариант яц цигахь. Так, ас дӀалуьйшучунна юха а, вежарий. Аслан, ты не понимаешь, хьо ву и халифат кхуллуш верг, они тебя просто будут указывать, муха кхолла еза, батила. Ах, со! Дика ду, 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 мегар ду тӀаккха. Сразу хьуна цо аса дӀакхуллур ю кхин тӀаккха. Во, диван тӀехь перед монитором. Долго вообще не пройдёт, Аслан. Аслан, что ты говоришь, прекрасно бы совместилось с силами территориальной обороны, которые уже создали, создаются в некоторых странах. Дала мукъалахь. Всё будет. Шек дӀа ма довлийша. Просто вай едино хила деза. Вай кхета деза. Вай барт хуьлий, вай цхьана хӀуманна тӀе догӀу, вай низам тӀехь, вай конституци ю. 92-го года. Цхьа шо ах шо Россия чул хьалха тӀелаьцна. Цул тӀаьхьа цхьацца дополненеш нисдийна. Иза соответствие конституции далахь. Всё, суна мегаш ду, суна шадерг а мегаш ду. Конституция демократическое правовое государство. Со 92-й конституцин реза ву. Хьал хӀинца дополнительно цхьа исламская форма, у нас основная религия ислам бохуш дерг. Пожалуйста, со бусалба саг ву, со цхьана исламан дуьхьал вац, кхечарна иза ас, дуьненна, западана ас гойтучу хенахь, сайн цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, сайн хӀума ас тӀедаккха со гӀерташ валахь, со цхьана хӀуманна тӀе ван гӀерташ валахь, сан цхьа къамел дан деза. Аса вахиъан сайн переговорщик, американец соьца хьа, хӀун боху ахь, хӀун лаьа хьуна, хьайн мохк цхьа гӀо дийша, тхуна хӀара уьш олу. Ас олу, хьо, ты грязный кафир, ты будешь делать, как я скажу. У нас вот так вот. Я мусульманин, иншаллах, я буду тебя это. Ты что, дурак, ду цо соьга? Хорошо, делай, что хочешь, хьалагӀаьттина дӀагӀур ву. Потому что вай ду вочу хьолехь дерш. Вайна тӀехь йина геноцид. Да, можно доккха къамел дан. Со цхьанна вешаш вац, со чӀогӀа саг а ву. А вай дойуш ду-кх. Цхьа, вообще, цхьа къамел хьа а ца еш. Просто через мясорубку пропускать деш ду-кх вай. Давай дика къонахий хила тӀаккха. А мичахь бу и дика къонахий, гуш ма бац уьш? Хьан гуш бац уьш? Нету где, покажите мне. Мичахь бу? Вот я хотел бы видеть, что строят халифат, строят это. Иштта болх бан безар бу массара а, дукха хӀуманах кхета а дезар ду. Так, Джон Рэмбо, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Джон Рэмбо. Так, шуна кӀорда ма дийнехь, сацийр ю вай, аса нохчийн маттахь, уже 2 сахьт ду вай къамел до. Перевод еш берш бац, хьалха цхьацца берш бара, саций, дӀаяккха аьлла. Йо, ойла йинера ас, делахь, бакъал перевод ян ма йизи церан. ХӀора дош вай олург дӀаяздеш, перевод деш, шайн бохкуш ма бу и пекъарш. ТӀаккха думаю, цхьа жиммал царна болх алсам бай вай аьлла, иштта дуьйцуш, дӀадуьйцуш ду аса. Шайн кӀорда ма диннехь, короче, гӀолаш цхьацца шу араваьлча, со кхетар ву шуна, всё, дӀаделлара. Так. Чечня не Россия. Кафирш бац уьш, Аслан, кифирш бу уьш, Хьамзат Гера. Да, кифирш бу уьш. Чечня не Россия. Аслан, Ахьмадин юххехь бу къанбелла нах. Вайн культура ца оьшу, театрш ца оьшу, дин хилчахьана бохуш. Без комментариев, Чечня не Россия. Если такое скажет, здесь пособие. Да, пособие. Ах, Рифат, ю тӀе йири оля, Ӏадит бо, пособие луш ца хилча. Йитийши халифат. Африкера мисканаш гӀо дайш. Демократ Правдару бара, Маждад вала, я. Аду Давлетук вала, ца ушу. Ши и кху чу Ӏамор ши. Цара дуьйцург дуьйцу хера. Дуьйцу хо. Имеется в виду с этим, вот, да, с сарказмом. Нохчийн кӀант, цо бегаш беш дуьйцу, сарказм ю хьуна 100%. А мозгӀо яьккхина. А мозгӀо яьккхина, демократ Правдару бо. Так, ялла дӀаваьлла вай, уже всё, потихоньку дӀаболуш бу шуна. ДӀабийш беза бо, бархӀ дӀаваьлла. Так, Аслан, что за обращение сделал или делает этот блогер Адам с бородой к тебе? Хьуна гира-кх цо йина йолу как бы обращение. Ас дуьхьал волуш дийцира хьуна. Дуршлах кийрига ас. А, юмаш да, дуршлах кийран лелар ду кхой коьрте. Ночи, Аслан, как человек, следующий, живущий по Корану, может быть против ислама, они, походу, больные. Да. Стигла лелаш шайн спутникаш йолуш Ӏаш ю хӀара пачхьалкхаш, шена тӀехь йолу хечи да воцуш Ӏаш волу стаг халифат муха юьйцу кхеташ вац со. Говори, бо, как найти, ца кӀордина бо, Гамзат Гилаевс. Халифат кхолла гӀерташ верг дӀаваха веза. Амират, Афганистанский имарат ю я юьйцург? Дера веза-кх. Как раз цигахь садиг ду хьуна. Все удобства, все возможности. Как раз шорта американцаш дисна герз а ду. И вайна моьтту вай паччахь дӀахӀоттаеш и халифат дӀахӀоттаеш и импери ма ю, халифат бохург не просто цхьа пачхьалкх, жима цхьа пачхьалкх, не даже йоккха пачхьалкх, это дуккха пачхьалкхаш ма ю халифат. Объединение разных национальностей, разных взглядов. Иза ма йоккха боккха болх бу идеологически, иза ма инзаре боккха болх бу иза. Иштта дӀахӀуттуш ма дац. Моьтту автомат хьаэцна, ара а ваьлла, аса хьал, сайн топ кхоьссинчун автомат дӀа ма йиттинехь, шадерг дӀанисса ду. Иштта хуьлуш дац хӀума. Иштта деш даларе. Дуккха хир, дуккха хӀумаш дина. Амма герз а хила деза, арми а хила еза, иза обязательное условие. Но это не главное. Главное идеология. Идея ю главное. Цу идейно еш ю иза. А идея яц, цхьанний яц. А вай къома, вай гӀелделла, вай махка тӀом бан де дац вайга. Вай муха йо вай халифат? Муха цхьа метр латта хьадаккхало вай? Кадыров вахиъна ша, ша вег эккхавина, вийна, хӀу дайан ша бохуш. Цига дӀа а ван хӀума дан ваьхьаш воцуш волу саг ву, вахьам цига, вахьам хӀума дац, вуьйр ву просто, бесполезно ду, дӀа а ван дича. Эран дай а ма дайти вай нах, шаьш а хӀума деш бацара ваша. Так. Леча Дадаш, нийса дуьйцу, Аслан. Баркалла, Леча. Аслан, когда приблизительно стоит ждать освобождения нашей Родины? Last Samurai. И суна ца хаьа хьуна, сан ваша. И суна ца хаьа хьуна. Если ждать, элира Масаевс, то долго, мила вара иза, Ходжа Насреддин вара, мила вара цхьаъ вийцара цо. Тойзан, шу пособеш ялахь, со кхана балха ву. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. Шу пособеш яла боху, эла вайна. Марша Ӏойла, Аслан, ва Ӏалайкум салам. Так. Рамазан, перерывчик дика-м дара, минут на 10, а потом продолжи, кӀентий, тӀулгаш ма кхийссалаш суна тӀе. Де ламаз дан, дан деза ламаз. Цхьаболу нах Ӏад Ӏаш балахьара, шайн гӀийла сацаал кхоллуш, цул чӀогӀа халифат дацара. Аслан, Хамзат Гилаев. Аслан, ты реагируешь так же, как и я, когда тебе говорят то, что ты не делал. Меня тоже пробивает на смех, и чем дольше я смеюсь, тем ещё больше утверждаюсь в своём обвинении. Вот такой вот парадокс. И то ещё больше утверждается в своём обвинении. Так, мегар ду, садоӀийта вай шуьга, яздеш верг, перевод еш верг, иза ма вуй, тоже нохчий волуш, цхьа шен да-наний долуш, кхана балха везаш иза хир ву, перевод еза, цундела цуьнга а са а доӀуьйтуш хӀума дийр ду вай. Вай дукха йолу молодёжь кхеташ ю оцу ФСБшна агенташ ца юьту. Да, Мажда, дита ца юьту, вай дӀа а ца кхайкхабо уьш. ХӀинца за всё это время вайна шадерг хеза, суна ас шадерг следить деш, юьйш хьош ву со. ХӀинца Удугови фамилия волу Закаев. Иштта и ву, хӀун динарг ву бохуш. ХӀинццалц цу деш Ӏаш вара Закаев. ХӀунда ца дуьйцура иза? Цкъа а хьахавеш вацара, цхьа а хӀума дацара, со, например, и вуьйш Ӏаш вара, и Кавказ-центр. ХӀинца вообще гӀурт бу цу тӀехь, вообще ни о чём. Хьалха Масхадов, Докка волуш, Басаев волуш, церан цӀарах авторитет яра цу Кавказ-центре, хӀинца дӀаяьлла вообще одна бурда. Так. Ассаламу Ӏалайкум, марша, могуш Ӏойла шу, вежарий, йижарий. Ва Ӏалайкум ассалам, Делера салам, марша войла. Буьйса декъала йойла хьан, Хьамзат, массеран а йойла. Мегар ду тӀаккха, буьйса декъала йойла, кху тӀехь дӀаерзайо вай стрим. Дела реза хуьлда шуна, Дала диканиг дойла кхунах, буьйса декъала йойла, ша верг а марший, могуший Ӏойла. Ӏадика йойла. Всё будет Ичкерия, Дала мукъ лахь.